Ie, croeso aton ni I Neuadd y Parc ar gyfer yn gêm fyw ni pnawn 'ma rhwng y Seintiau Newydd a'r Bala. Y Seintia, y pencampwyr sydd heb golli gêm yma ers mis Mawrth y llynedd, a'r Bala tybed ydy'r tîm I ddod â'r hediad yna I ben pnawn 'ma. Y Seintia yn eista yn union lle fyddwch chi'n disgwyl iddyn nhw wneud ar y brig. Ceicona bellach yn gyfartal ar bwyntiau hefo nhw'n dilyn I buddigoliaeth nhw neithiwr yn erbyn Caernarfon o 6 gol I 2. Y Bala erbyn hyn yn eista yn chweched safle. Dwi'n falch iawn o groesawu aton ni pnawn 'ma. Prif sgoriwr holl hanes uwch gyngrair Cymru, Mark Lloyd Williams. Croeso aton ni, James. Wel, ar ôl clywed hynny I gyd, Mark, ydyn ni'n meddwl mae'r Bala ydy'r tîm I ddod â'r hediad yma I ben pnawn 'ma? Wel, mwyn cael gêm ni sgôr yn erbyn nhw yn barod tymor yma ar faes tegid. Dalcan calad bydd, da ni'n gwybod faint o berig yn ymosodol ydy'r Seintiau Newydd tymor yma. Tro be, 43 goliau yn y gyngrair yn barod. Ond ar ôl dyna, Bala, nhw sy'n fy am niffynol ora yn y gyngrair. Dim ond dildio 9 gol, felly mae'n mynd I fod yn frwydr rhwng yr amddiffyn gora a'r tîm ymosodol gora. Mae rhaid I fi ofyn I ti hefyd, ar ôl I ni edrych ar y tabl, Ceicona bellach ar yr un nifer o bwyntiau. Mi oedd ti yna neithiwr yn gwylio I gêm nhw yn erbyn Caernarfon. Sioe Harry Franklin oedd hi, a ddim? Ia, mi oedd hi, so oedd gallu cael 5-6 yn y chwarter o'r cyntaf. Dwi'n meddwl neithiwr, ond amddiffyn Caernarfon fel cwningod mewn goledau llachar gael ei dal, ond gaf nhw'n syni faint o sydyn a faint o siarp oedd Ceicona, dwi'n meddwl, yn chwarter awr ac yr adal yna, ac oedd yn y werth I arian neithiwr Ceicona, ac hyddiannol yn ennill y gêm, ond I feddwl, mae nhw rei pwysau rwan ar y Seintiau Newydd ydy, mae nhw'n gyfartal ar y brig. Mae'r goliau yna mynd I chwarae rhan allweddol hefyd o safbwynt Ceicona, mae nhw'n di cael y gwaniaeth goliau yna, felly fyna bach y bwysau ar y Seintiau pnawn 'ma. Ie, dwi'n siŵr bydd Neil Gibson yn hapus beth bynnag, ond gan I gipolwg rwan ar weddill canlyniadau'r penwythnos. Mae rhaid I ni ofyn I ti hefyd am honna neithiwr. Pen y Bont yn colli o 2 gol I ddim yn erbyn Aberystwyth. Pen y Bont lawr I 10-1, ond am ganlyniad pwysig I Aber. Ia, canlyniad pwysig iawn. Da'n gwybod yna nefiadau yng Ngharfan Pen y Bont ar hyn o bryd, nifer o chwaraewr ifanc ar y fainc a'r Rhys I hun, ond ti edrych ar Aberystwyth, maen nhw'n i'r Bala a ennill, dim lawr I Pen y Bont ac ennill, a to'n neb yn disgwyl nhw ennill naill gêm na'r llall, felly to'n mynd chydig bach o hwb gobeithio I dîm Anthony Williams, di symud ymlaen o'n I fis Tachwedd. Yn ogystal â hynny wrth gwrs, canlyniad holl bwysig arall i'r Bari pnawn 'ma ar daith I Fai Colwyn yn ennill o gol I ddim, diolch I gol Cain McLagan. Ia, ni siarad efo Jenks neithiwr yn gêm Ceicona ac toedd o'r reit ffyddiog bod nhw'n gallu ar rhywbeth allan o'r daith I fyny Fai Colwyn, ond dwi wedi gweld nhw'n wneud ddwy tymor yma, a maen nhw ar adegau maen nhw'n chwarae PêL-DROED deniadol ymosodol da, fel nifer o glwbiau, methu gael rhywun I sgorio goliau ma nhw I droi y cyfleuon yma nhw'n gael I goliau, ac mae'n siŵr o falch bod Cain McLagan yn ei dîm, mae o'n un sy'n berig bwyd. Wel, ti'n dyn yn amlwg sy'n gwybod dipyn am sgorio goliau. Dyn arall sy'n gwybod dipyn am hynny ydy Brad Young i'r Seintiau Newydd, ac yn gynharach, fe gafodd Mike Davies air efo fo. Brad Young, you made the move from Aston Villa to the new Saints in the summer. How are you settling in? What do you make of the standard in the Cymru Prem? Settling all good. The players and the staff, everyone's spot on. Everyone was very welcoming when I first come. So I've settled it all good, and I'm just ready to go, kick on for the season. Now, teams have a tendency to drop off against the new Saints and to defend deep. What's the plan today to counteract that? It's just moving the ball quick 1 and 2 touch, moving the back line, movement off the ball, and then eventually the gaps will open up if you move the ball quick enough. And 7 goals in 7 appearances. You're doing really, really well at the beginning of the season. Yeah, I'm very proud to obviously get 7 in 7, but I obviously want more. There's a lot of chances where I should have finished and I've missed them, so I could be on a lot more goals. So I always set myself high standards and always never satisfied. And Connah's Key Nomads drew level with the new Saints last night with the win against Caernarfon. It's important that you keep the momentum up. Yeah, it's important to keep the momentum and obviously just win every game that I can, and we've got a chance to get even more points clear of the league. Brad Young, diolch yn fawr iawn. Thank you. Thank you, mate. Wel, Mark, mae'r Seintiau Newydd I weld yn siwtio Brad Young, a mae Brad Young I weld yn siwtio'r Seintiau Newydd, yn dydi? Yndi, mae o. Oedd yn angen rwy'n len rwy ysgidiad Declan McManus allan nhw tan ar ôl Nadolig, felly
Dwi'n fel llun o bachgen arall Gwion Dafydd, dwi'n siŵr bod o'n meddwl, o, gan i gau cyfla wan, ond mae rhywun fel Brad Young dod Aston Villa. A nes i weld o'n y gêm lawr y Met Caerdydd rhyw fis nôl, ac yn meddwl, o, mae hwn wedi creu'r garth fi syth bin. Oedd o'n gweud pethau efo ganol cae, oedd o'n cylluriad ag Asianeli, oedd o'n glinigol o flaen gol, a mi o'n sydyn. Hat-trick yr wythnos dwytha, cofiwch? Ie, da ni'n gweld y golau yma rwan, so mae yna gyflymder yn ei gwyso fo i redag 60 llath, ac falle so wedi blino fan yna, mae'n pwyllo hun, a jyst yn pasio'r bel eibio i'r golwr. Mae yna goliau ym mhobman ganddo fo, mae'n cael un arall efo mae'n agos. Jyst yna yn y cwrt 6, disgwyl i bethau ddigwydd efo hwnna. Braidd yn lwcus oedd o efo'r ail na, ond eto bel lawr y sianel, ochr chwith o tro yma, symud y bel yn sydyn y cwrt Cosby ac ergyd reit sydyn. A mae'n jyst yn pasio'r bel i gefn yr rwyd, jyst yn fatha trio i chwalu hi mewn, so mae'n gwybod iawn lle mae cefn yr rwyd a lle mae'r gol. Gai ofyn i ti, sut ti'n gweld o'n cymharu hefo McManus? Dwi'n meddwl bod o'n chwarae'r gwahanol, mae o'n chwarae fwy lawr y Sianeli, lle mae McManus yn fwy chwarae i gefn wrth gol, dod fwy chwarae weithiau mae'n disgyn lawr i safle rhif 10 na. Mae'r ddau'n beryg bwyd yn y cwrt Cosby, yndi, ond dwi'n meddwl geith nhw fwy allan o Brad Young yn mynd lawr y Sianeli, a felly mae McManus yn chwarae fwy yn ddyfnach, a diddorol gweld os ydy'r ddau chwarae fi gilydd. Wel, un dyn sy'n gwybod digon am y Seintiau Newydd ydy Eiron Edwards, sydd bellach wrth gwrs yn chwarae hefo'r Bala. Yn gynharach Mike Davies, fi oedd yn siarad efo fo. Eiron Edwards, ddim yn y garfan heddiw. Problem gyda ganaf? Slight, dwi efo dim bach o strain yn y hamstring, so dwi allai ti o 2 neu 3 diwrnod off bod yn barod, ond oedd dim pwynt risgio da ni efo tymor hir, a am un gêm, ond bod yn ôl yma, ti eisiau chwarae, ond ti'n edrych ar y picture mawr. Fe golloch chi chwaraewyr allweddol dros yr haf. Bydde fe'n deg dweud bod y Bala mewn cyfnod o draws newid? Traws newydd fawr, lot o chwaraewyr newydd fewn, a just trio cael pobl i gwe efo'n gilydd, a mae George newydd sgorio 2 gol wythnos diwethaf, a mae pethau heb di fod yn landio fo, so ond rwan mae wedi cael 2 a gobeithio gallu cario ymlaen. I chi'n dechrau'r prynhawn yn y 5 safle, ond i chi'n un o dim ond 2 dîm sydd wedi cymryd pwyntiau oddi wrth y Seintiau Newydd. Beth yw'r gyfrinach? Os dim cyfrinach, dim ond jyst yn mynd nhw efo lot o'r meddiant, dwi'n siŵr dyna beth maen nhw amdan, ond da ni'n aros yn stond a gobeithio da ni'n gallu catch nhw fel counter-attack. Fe gwariais di sawl tymor fan hyn yn ennill 9 pencampwriaeth. Pa gyngor bydd i di'n rhoi i'r chwaraewyr ifanc heddi? Oedd o'n 10, ond bifio yma helpu'r hogiau ifanc a rhoi lot o support dwi'n gallu, a gobeithio yn gallu cael 3 pwynt heddi. Eiron Edwards, diolch o'r iawn ti. Sorry. Chwarae teg i Eiron am fanteisio ar y cyfle i gywiro Mike Davies yn y fan yna, ond maen nhw'n mynd i golli brofiad o Bala pnawn yma yn dydyn? Yndi ma nhw. Dwi'n chwarae'r allweddol yn gyngrair am flynyddoedd, ac bod y chwarae mam di gael dylanwad yn y stafell newid ar y maes ymarfer yn ystod yr wythnos, gwybod iawn sy'n mae'r Seintiau yn chwarae be di patryma nhw, ac mae'n siŵr Colin Kitson yn siomedig bod o ddim ar gael, oedd yn deud o fanna cyn y gêm sa fo Paulo Mendes wedi yn wych yn ganol cae na Prenoma efo'i profiadau nhw, ond mae rhaid i chwaraewyr eraill fel Kieran Smith, Burke a Iwan Roberts gael mewn i'r safleoedd yna. Oedd o'n crybwyll y ffaith bod y Bala yn mynd drwy cyfnod o draws newid, yn amlwg colli rhywun fel Chris Venables yn ystod yr haf sy'n sgorio llwyth o goliau. George Newell i weld fel sef o'n camu i'r adwy, a'i fod i'r dyn i lenwi fewn yn y bwlch yna? Efallai yn tymor hir. Dwi'n mynd gael o 9 neu 10 gol tymor dwytha. Dechrau setlo mewn i'r gyngrair rwan. Dwi'n mynd i gael 3 tymor yma yn y gyngrair, ac dwi'n mynd i gael amser i'r chwaraewyr sydd dod i mewn i'r clwb. Wel, gwybod sy'n mae o'n chwarae, lle mae o'n licio'r bel, croesiadau, lawr y sianel. Ac dwi'n mynd i gymryd amser, yndi, mae rhaid i, pan mae cyfleon yn dod, mae rhaid i'w cymryd nhw. Does ti'n mynd i gael llawer yn ebyn tîm fel Seintiau Newydd, a does ti'n cael un proma, mae rhaid o reiting gan yr wyd. Ti'n gwybod beth dwi'n mynd i wneud rwan, yn dweud, tafod ni ti roed y ben ar y bloc, pa ffordd mae'n mynd i fynd? Wel, dwi'n gweld y Seintiau Newydd eitha i proma, dwi'n meddwl. Fi ddim yn chwalfa, efallai rhyw gol yn ddwy'n ni.
Dwi'n mynd i ryddhau ti rwan I fynd I fyny i'r blwch sylwebu. Remember, English language commentary is available for you this afternoon, and our team, Mark Jones and Sean Meredith, are waiting for you over there. Ond ar gyfer y sylwebaeth yn y Gymraeg rwan, draw ni at Mark Lloyd-Williams a Mike Davies. Diolch I chi cyfle eiraidd i'r pencampwyr y Seintiau Newydd mynd yn glir ar frig uwch gyngrau'r Cymru a buddigoliaeth yma yn erbyn y Bala sy'n chweched yn dilyn canlyniadau'r prynhawn. Mae tîm Craig Harrison ar rediad ardderchog ddigiro mewn 19 gêm ym mhob cystadleuaeth wedi ennill 6 o'r bron yn uwch gyngrau'r Cymru. Y tro diwethaf i'r Seintiau 8 pwyntiau yn y gyngrau'r oedd ar faes tegid gêm danllyd di-sgôr, ond lle welodd 2 chwaraewr a 2 aelod o'r tîm oedd hyfforddi Cerdiau Coch gan gynnwys Chislevich i'r Seintiau, Shannon o'r Bala, rheolwr y Seintiau Craig Harrison ac hyfforddwr y Bala Ryan Valentine. Felly mae yna ddisgwyl tân gwyllt cynnar ar Neuadd y Parc y pnawn yma, gyda'r Bala yn edrych am ei buddigoliaeth gyntaf yma yn erbyn y Seintiau Newydd. Felly y tîm gyda'r ymysod gorau a 43 o goliau'r Seintiau yn erbyn y tîm ar amddiffyn gorau. O ran y tîmoedd, wel, mae Craig Harrison yn gwneud 2 newid o'r tîm nath chwalu'r Bari wythnos yn ôl. Josh Pask yn cymryd lle Chris Marriott yn yr amddiffyn, yr esgellwr twyllodrus Chislevich yn cael ei gynnwys ar drail Jordan Williams, fe hefyd fydd y capten. O ran y Bala, mae Colin Caton yn gwneud 4 newid, Asan, Roberts, Wall a Smith yn dymu'n fel capten ar drail Aaron Edwards, Mendes, Rogers a Shannon. Os edrychwn ni ar siap y Seintiau Newydd y prynhawn yma, fe welwch chi 4 yn y cefn, felly Pask yn bartner I Astles yn y cefn. Mae Redmond yn eistedd o flaen y 4 yn y cefn yn rhyddhau Smith a Clark, a gyda Chislevich a Brobl mor twyllodrus. Nhw fydd yn bwydo Brad Young 7 gôl mewn 7 ymddangosiad iddo fe. Wel, o ran y Bala wedyn, wel, maen nhw'n gwneud 4 newid fel wedes I. Mae Absalom, fe sy a mae 6 llechen lan ganddo fe y tymor yma, a mae yn ymysg y gore. O Newell fydd yn arwain y llinell flan. Mae Iwan Roberts yn mynd I chwarae y tu ôl I Newell, ond fe fydd yna bwysau mawr ar y 4 yn y cefn, sef Asen, Pete, Harrison a White I atal bygythiad ymosodol y Seintiau. Ia, Brad Young mae wedi cael dechrau gwych I yrfa wrth y Seintiau Newydd. Weld o gen gwmtan Met Caerdydd, chwarae'r Chonk, Sharp ac llygad am gol hat-trick wrsos dwytha. Ac mae'n gyflym. Ac be mae'n neud ydy, mae o'n cymryd y gyflym yn gynnar, cymryd amser i'r gol geidwad setlo na ar amddiffynwyr chwaith. Ac un fydd yn ceisio nadu fo, roi bel angen y rwyd ydy Celyn Absalom, wrth gwrs Bala amddiffyn ora ar hyn o bryd yn y gyngrair, ac mae o'n un o'r rhesymau yna, 6 llechen lan ganddo fo yn 2 gêm ar 10, felly mae o wedi cael dechrau da i'w dymor ers yn mynd o Perebont. Ein dyfarnwr y pnawn yma yw Mr Nick Pratt o Ddeganwy. Mae wedi bod yn dyfarnu yn yr uwch gyngrair ers 2010, a fe oedd yn gyfrifol am Cwpan Cymru y tymor y diwetha pan enillodd y Seintiau Newydd yn chwalu'r Bala o 6-0. A fe fydd y gŵr yma, Colin Caton, am talu'r pwyth yn ôl. 2 o hyfforddwyr rheolwyr mwyaf profiadol yr uwch gyngrair, Mark Lloyd-Williams. Mae Colin Caton I dîmau mewn cyfnod o draws newid, ond bydd tipyn yn dibynnu ar y gŵr yma, Kieran Smith yn gapten heno. Bydd mae gan o brofiad ynghwys â Kieran Smith, ac fydd o yna cyfrifoldeb fel ti'n deud yn saff bod y patrwm o'r tîm a'r siap yn cael ei gadw teg at, ac ystod nhw'n cael eu cyfleu am bod y chwaraewyr yma yn eu cymryd nhw, oherwydd fydd na ddim llawer ohonyn nhw sy'n mynd I ddisgwyl. A'r Seintiau fydd yn cychwyn y gêm yma ar Neuadd y Parc, a braf gweld yr eisteddlen datblygu'n dda pen pellau i'r ca hefyd. Clark allan at Josh Daniels. Siŵr fe fydd
datblygiad weddol cynnar o gadw meddiant i'r Seintiau Newydd. Fe welis i'n wythnos yn ôl lawr ar Barc Jenner. Oedd hi'n weddol gyfartal, Mac, tan rhyw 75 o funudau ac yna'r Seintiau yn torri yn y rhydd. Ond mae'n gyda nhw fygythiad reit o'r draws y ca. Oes, mae yna, ac ti'n sgorio goliau'n hwyr mewn gema. Mynd yn dangos faint o effaith ma bod yn broffesiynol yn ei gael. Wrth gwrs ymarfer yn ddyddiol, mae'n cael amser. Twyd yn swythos i ymlacio i gael eu coesefnu lle mae chwaraewyr y tîm eraill yn gorau mynd i gwaith. Fe welwn ni Eiron Edwards fyna yn y darlun, ddim yn y garfan prynhawn yma. Mae ddi'n golled hefyd Mendes allan, Oli Shannon yn ogystal. Felly mae tipyn o brofiad yn cael ei golli ym mis gyda'r 10 sy'n cychwyn. Ia, ac wrth gwrs, Seintiau Newydd fyna gyda Chris Mariad 2. Dwi'n ni'n faint o bencamp rwythau mae'r ddau yna. Dyn Llwngthynt efo'r Seintiau Newydd ac hefyd wrth gwrs Eiron gyda Ceicona. Un yn fwy na beth o'n i'n meddwl yn gynharach. Ond dyna ni. Y bêl ymlaen. Gen i taw 10. Gyda'i gael y mathematig yn iawn. Mae di ennill 10 pencampwriaeth. 9 yma ar Neuadd y Parc a'r llall gyda Ceicona. Y bêl gan Absalom te. Absalom yn mynd yn hir. Ac yn chwilio am Luke Wall, ond yn rhedeg allan o le, felly tafliad i'r Seintiau pen pella. Trwy diwethaf iddyn nhw golli Marc, oedd y cyntaf o Awst yn erbyn y tîm na Swift Esperanga o Luxembourg. Ond gweitha'r siom yn Ewrop, maen nhw wedi cael dechreuad arbennig yn mhob cystadleuaeth, deud y gwir. Do, maen nhw. Dwi'n dweud y siom o cael ei cnocio allan Ewrop yn cefn i'n meddyliau ac yn benderfynol o gamu nôl i mewn i cyngrau'r pencampwyr y tymor nesaf. O rhaid mae Ceicona yn ei gwthio nhw. Dwi'n ni'n gêm yna yn ebyn Cynarfon neithiwr ac oedden nhw'n yn wych i weld ar adegau ymwedig yn ha'r cynta yna. Dwi'n wedi gweld Ceicona chwarae mor dda ac oedden nhw'n neithiwr ers tymor hir iawn ac maen nhw'n di reid rediad i'r Seintiau Newydd y tymor yma heb os. Smith, y bêl yn cael ei chlyddio gan y Bala at hanner ffordd, pasg nôl yn y tîm y prynhawn ar drail Marriott. Leo Smith. Smith i dod yn ddwfwn i'w chasglydd i a patrwm amlwg y Seintiau'n dechrau datblygu. Daniels, mlaen at y rediad. Gwastraff gan Ben Clark. Wel, am gyfle, ond am bas hefyd, Mark Lloyd-Williams. Ia, ddim bas wych yn dweud gan Josh Daniels. Neb yn pigo'r rhediad Ben Clark i fyny tu cefn i Twcir Burke, dwi'n meddwl, sy'n cael ei ddal allan yn efyna Nathan Burke, sori, sy'n cael ei ddal allan yn dylai Ben Clark di taro hwnna ar draws y golwr yn trach yn mynd at y postyn pella. Ac o'n i'n siarad cyn cychwyn y gêm efo Nicky fyna. Brad Young, ella sa fod i pasio'r bêl yn trach na trio hitio y criad i anni mewn ffordd fel sy'n nhw'n dweud yn hen ddyddi, ond ia, na gyfle uraidd fyna reid Seintiau Newydd ar y blaen. Pas wych fyna gan Josh Daniels yn chwarae ar ochr cefnwr ar ochr dde. Wedi creu 6 gôl yn barod y tymor yma. Sgorio un wythnos yn ôl hefyd yn erbyn y Bari. Dyma Redmond, fel se popeth yn mynd trwy Redmond i'r Seintiau. Ar y drod chwyth arbennig yna sydd dage a Chislovic. Dath e ymlaen fel eilydd wythnos yn ôl i chwalu'r Bari yn dod ymlaen ar yr asgell chwyth. Mor dwylladrus a chyflym. A dyma Astles, cefnwr canol yw hwn. Allan i'r chwyth, mae'r croesiad mewn. Peniad pwysig allan gan y Bala. Ond y Seintiau'n adennill meddiant. Yn y drosedd. Hynny gan Osebi Abadaki. Cytuno? Daniels gath ei faglu. Nôl llawer fwy na hynny ni. Abadaki ar drosedd ond brobl dros y gecrydd. Mae Astles pasg i fyny o'r cefn, cymaint o ddewis o ran taldra uchel mewn. Mae'n dod tuag at Astles y Miller Cwrt Cosby. Redmond! Braidd yn wyllt gan y Redmond, oedd hi'n gyfle da. Ie, dau gyfle. Hannar cyfle di hwnna fwy na'n Ben Clark. Hwna well cyfle gan Clark, ond Redmond dim yn cael ei... Mae dal i godi fyny dydy'r bêl, felly dim yn gallu cael ei gorff.
dros y bêl digon sydyn i gadw'r bêl na lawr, ond dwi'n gwybod un o'r nosweithiau na lle Seintiau Newydd ddim yn taro cefn yr rhwyd. Na 5 munud i chwarae. 5 munud i chwarae. Ar hyn o bryd, ond cyfne fan hyn i'r Bala. Dyma Nathan Pete. Pete yn mynd yn hir, chwilio am wall. Seintiau yn clirio i fyny at Brad Young. O, yna wthiad yng nghefn Brad Young gan Nathan Pete. Oherwydd lleoliad y drosedd, falle. Mr Pratt yn gadael i fynd fel petai. Just neud yn siŵr bod ti'n gwybod bod ti ma, fe? Ia, nhw'n gwneud yn yr hen ddyddiau. Ond to, mae di gwneud i mewn lle iawn yn hanner y Seintiau Newydd o'r cae. Ond rhaid fod yn ofalus. Nick Pratt yn gwybod yn cyfri. Tod y trosedd yna. Mae'n siŵr sy'n ni fel brobl, heibio i asan. Clark, ond pas lac ganddo fe. A chyfle fan hyn i'r Bala i dorri. Nôl mae'n mynd gan Nathan Burke at Absalom. Absalom yn gofod rhithro. Ond maen nhw'n chwarae 2 yn y llinell flan, a mi oedd y peniad gan Wall yn un arbennig o dda i lwybr George Newell, ond mi oedd yna gam sefyll. Ie, yna'n agos. Gath yr olbeniad gan Luke Wall. Sy'n diddorol gweld hwnna eto. Young yn pigo'r bêl lan eto. Amddiffyn y Bala wedi darllen y bas. Abadaki. Hwna'n lywer i bell. Ie, dyna rhaid i'r Bala neu pan maen nhw'n adennill meddiant, maen nhw'n gorfod cadw bêl yn well. Fel arall, mae'r Seintiau Newydd yn chael ei nôl llawer ei hawdd. Chislovich mewn at Leo Smith. Smith, digon o amser gan Smith i bwyllo Brad Young yn siarad cyn y gêm am ba mor bwysig oedd ei symud y bêl mor sydyn a phosibl, chwarae fel 2 gyffyrddiad mor aml ac oedd hi'n bosibl. Wal o goch fan hyn. Leo Smith yn camu mewn yn ennill tir. Smith ar ei drod chwith, bêl yn gwyro. Dyma Young, mae'n lladd y bêl yn troi yn gelfydd ac yn ergydio i'r rwyd ochr. A tro cynta ni'n gweld Brad Young yn effro yn y cwrt Cosby. Ie, dyna ni ddweud, mae'n dechrau siarp. Brad Young, sa'r golwr wedi gallu dod ta be. Na, nath o'r penderfyniad cywir o aros wrth i bostyn agosa. Dyma i hanner cyfle Young nath o dda. Dyma Ian Dowie i chi, cyn chwaraewr rhyngwladol Gogledd Iwerddon, a mae yma yn cadw llygad ar Brad Young, gan i fod yn gweithio gyda Lan. Tîm sydd wedi cynrychioli Gogledd Iwerddon yn Ewrop. Nawr, mae Mr Pratt yn symud am nôl, ond mi credu bod wedi gweld twll fan hyn. Yn wir, mae'n gywir. Felly, twll yn y rwyd, felly oedi yn y chwarae am eiliadau. Marc, i ni i drafod y ffaith bod Ian Dowie yma. Braf gweld pobl yn dod i weld chwaraewyr yn uwch gyngrau'r Cymru, ond megis dechrau mae Brad Young gyda'r Seintiau Newydd. Ia, dyna faint o ddylanwad mae wedi cael, a dyna faint o benawda mae wedi cael wrth gwrs. Ac Brad Young, os gynno fo waed Gogledd Iwerddon yno fo falle, ac efallai fod Ian Dowie yn helpu rwy'n o Gogledd Iwerddon, ond ia, mae Lan, dwi'n meddwl bod nhw'n broffesiynol yn Gogledd Iwerddon, ac mae'n un o'r ceisio wneud be mae'r Seintiau yn wneud yma draw yn y Gogledd Iwerddon. Felly, twyd efallai, fod yn meddwl, mae hwn di'r ymosodwr efallai sa'n ni'n gallu i brynu i gyrfhau i carfan nhw. Digon o nodiadau ag yn y llyfr, a dwi'n meddwl ta'r ergyd nerthol yna gan Brad Young nath achosi'r trafferth gyda'r rhwyd ochr. Wedi rhyddhau y rhwyd, a felly yn gofod ail glymu pethau. Absalom gynt o ben y bont.
mynd yn hir, mae Newell yn ceisio cuddio'r bêl. Eto blan trod pwysig, a dyma Brad Young eto. Yn fach o gorff o mor chwym ar draws y ca. A dyma Redmond yn cael y bêl o dan reolaeth yn sydyn. Clac at Redmond, yn y ffordd fanna am eiliad. Mae'n symud y bêl allan at Danny Davies. Chislevitz, cyfle cynta i redeg at yr amddiffyn, mae'n mynd yn dda fyd, mae'n ergyd, Absalom yn gwylio'r bêl heibio'r postyn. Wel, oedd mwy o hyder gan Absalom na finne, o ran gweld honna'n mynd heibio Mark Lloyd Williams. Ie, maen nhw'n dall i ongla, dwi'n meddwl, dydy'r y golwyr yma, felly, ia, dda'n gwybod efallai bod yna'n mynd heibio i postyn pella fo. Ond Chislevitz, cyflymder, gyda fo rhwng y ddau, chwaraewr y Bala. Ac mi oedd hi'n... O, dal i'r postyn. Ni'n gweld all bod hwnna di taro postyn lle dda ni fo yma. Ond dyna pan wedi cadw 6 llechen lan tymor yma, Mike. Wel, na fe, ti'n iawn fanna, 6 llechen lan i Absalom yn gyfartal gyda George Ratcliffe o Bontypridd a Wycherley o'r Dre Newydd. Y ddoi na wedi ildio heddiw, ond dipyn gyda ni fynd, ond 11 munud wedi chwarae. Absalom yn cael ei ongle'n berffaith fanna o ergyd Chislevitz. Pasg ceisio hollti'r amddiffyn. Aberdaki sy'n nôl. Mae fe'n clirio yn isiel, ond yn cyflwyno'r bêl nôl i'r Seintiau i drad Redmond. Redmond yn ei chrymanu iddo gwmpas yr amddiffynwyr, ond mae'n gyffwrddus i ddwylo Absalom. Ia, dda'n hawdd i Absalom, ac oedd yn gorau gweithio fanna, chydig bach, yn saff oedd o'n yn cael gafal ar y bêl, gwylio holl ffordd, Newell. Oedd hon gen Chislevitz. Lot o baint. Dyna'r agosau ni wedi dod at gol, ac unwaith eto mae Asan gwynebu gol i hunan yn mynd nôl at y cawr o Olgeidwad Celen Absalom. Newell, wel, nath e'r darn cynta'n iawn yn dal y bêl i fyny, ond yn methu dod o hyd i Luke Wall, felly Redmond eto'n chwilio am yr hediad gan Ben Clark, ond wedi 12 munud Mark Lloyd Williams. Mae amddiffyn y Bala, digon ohonyn nhw na, fel wal o goch. Yndi, beth da ni weld ydy pan mae Seintiau ar bêl yn y cefn, dwi'n meddwl bod Kieran Smith a Nathan Burke yn camu rhyw 2-3 llathan yn ôl. So maen nhw'n mwyn y lain sefyll ar draed, bod y traed Pete a Harrison, felly nid hi'n anodd i Seintiau Newydd chwarae lawr y Sianeli, ond mae rhaid i Burke dwywaith yma Ben Clark yn mynd i cefn iddo. Felly mae rhaid i Burke fod yn wyliadwrus o reidiadau Clark o ganol cae. Brad Young yn awgrymu, taw symud y bêl yn gyflym oedd y gyfrinach i dorri lawr am ddiffyn mewn patrwm tebyg. Dyna'r unig opsiwn sy'n ar gael, beth arall allan nhw fod yn gwneud Mark? Wel, does yna dal o daldran i tîm nhw, so mae'n anodd mynd yn uniongyrchol. So, lawr yr esgyll efallai chwilio am Brobl a Chislevitz, mae'n gyflymder a mae'r ansawdd gan nhw gael y peli mewn i'r cwrt Cosby, ond mae Jordan Williams ar y fainc, mae o chydig bach talach na Brad Young, so mae o'n cynnig opsiwn gwahanol os fydd raid yn hwyrach mlaen yn y gêm. Byddwn ni'n awgrymu, felly y bêl i drad Chislevitz mor gynnar, y possibly redeg at y cefnw, a Brobl falle ar yr ochr arall yn y trad mor gyflym gyda'r ddau. Ia, safbwynt o Bala, mae rhaid iddyn nhw os di bêl yn cael ei symud o un ochr i llall. Wel, Astles yn bwyd o Ben Clark, nath e oedi am eiliad. A thrwy hynny y cyfle yn diflannu, ond oedd ei bas ddeallus gan Astles oedd yn cael rhyddid Neuadd y Parc. Dwi'n yn credu oedd amddiffyn y Bala disgwyl gweld yr amddiffynwr canol mawr yna mor bell i fyny'r ca. Wel, efallai, bod fi'n angytuno mec, mae di mynd yna fwy nag unwaith heno yn barod. Mae Bala yn gadael o gamu mlaen o'r cefn ar ôl 3-4 munud yn drosgamu rhyw 20 llath o'r cefn. Smith. Mae rhaid i Newell, mae rhaid i rywun mynd efo fo'n efo un ochr efo'r ganol cae. Iwan Roberts.
efallai jyst camu allan o'i safle fo. Cos fydden nhw'n afforddio i Astl sy'n mynd o'r chwarae. O, chwarae da, mewn y cwrdd cosbi, dyma Young! Hanner cyfle i ergydio, ond oedd hi'n dacl dda gan Kyle Harrison, sydd wedi bod yn seren gyda'r Bala ers ymuno o Stalybridge Celtic. Ie, dyna, dyn ni ddeud, rhyw 2 dreiliad yn cynharach na'r ergyd na, efo'r drosodd ar Ben Clark. Dyna oedd Brad Young yn sôn am symud y bêl yn sydyn o amgylch y cwrt Cosby. Dyna Clark a Young yn ei wneud yn y fan yna. Ac efallai Tisovich gath i Faclin yn trach na Ben Clark. Ond ia, rhaid nhw fod yn ofalus yn y fan yna ar Bala. Ar flaenau traed. Maen nhw'n gwybod bod Seintiau yn eisiau symud y bêl na sydyn. Wel, Chislovich sydd ar lawr. Siŵr ble gafodd yr anaf na. Fe oedd falle'r tacl ym y cwrt Cosby. Colin Caton yn cael gair gyda'i dîm y fforddi yma yn Hercian. Bêl fanna. Yn lle bod wedi glanio yn lletwyth ar ei droed e, weld. Dim tacl, ond yn sefyll, falle i troi rhywfaint ar ei bigwn falle, ond golwg gyfudus ar y reolwr, yr ymgyleddwr yn cyfathrebu. Craig Harris wedi cael teithio, dwi'n meddwl, dros y 2 ddwrnod dwytha, wedi bod i fynd yn Dundee. Yn ôl bod i ddod ar gyfrif X yn wedi weld aban yn yr ôl nesaf. Mae'n gêm ddiddorol fyd yn yr 8 ola. Cyprydd fydd i'r Seintiau mewn y cwrt Cosby. Nathan Burke, gweithio'n galed yng nghanol cam, mae'n mynd i fod yn shift go iawn i chwaraewyr y Bala fan hyn. Pwynt i brofi, cael ei chwalu yn rownd arfynol Cwpan Cymru. Diwedd tymor diwetha. Cymaint o newidiadau yn hym Colin Caton yn colli chwaraewyr mor brofiadol. Ond y Seintiau sydd ar bêl a mae gan Leo Smith sy'n camu mewn i'r hanner y Bala. Mae nifer o chwaraewyr yn ffeirio i llefydd yng nghanol cae fan'na i'r Seintiau Newydd, ac mae rhaid i'r Bala gyfathrebu. Dwi'n gwneud bod nhw'n mynd hefo nhw, neu bod nhw'n seti cefn yn dweud gad olod ata fi, cymryd i'r chwaraewyr sy'n dod i mewn yn ôl yn ei lefo. So mae rhaid y cyfathrebu rhwng y chwaraewyr y Bala fod ar ei orau heddiw. Robert sydd yn ei lledu ddi. Mae'n cyrraedd Wall sy'n ffafrio i drod chwith. Mae'n chwarae blaen mal at Aberdaki. A mae di ennill cic gornel i'w dîm, a popeth yn deithio fyna, Mark, o pas lac Josh Pask nôl yn hanner y Bala. Ie, da'n gwybod yn y gyflymder gan Aberdaki. Mae'n chwaraewyr ymosodol da. 2 gôl ddiwetha y Bala yn erbyn y Seintiau. Wedi dod gan Nathan Peat. Mae e yn fygythiad yn y cwrt Cosby. I codi'n uchel, dwi ddim y tala. Y Wall sydd i grimanu hon mewn, byddai'n edrych hefyd am George Newell. Peat sy'n codi. Nôl gan Burke, pwysau'r Conor Roberts. Mae'n penderfynu dyrnu. Mae Roberts yn dyrnu ac Aberdaki dim ond gafodd y cyfle na wedyn tu allan i'r cwrt Cosby. Awdurdodol Roberts. Ac Aberdaki'n gweld rhyw hanner cyfle. Na fanna i'r Bala. Roberts. Slack. Ross White. Black, a mae gan Leo Smith. Smith, hanner ffordd tu fewn i hanner y Seintiau. Bas hir chwilio i ryddhau Daniels. Ceisio cadw'r bêl mewn, mae'n ei gwneud hynny. Aberdaki sy'n gweithio
yr holl ffordd nôl yn cynorthwyo'r amddiffyn. Mae Roberts wedi symud i'r Bala o Lerpwl. Yn y cefn fanna gan Pasg ar Newell. Oedd Newell uwch ben Pasg yn sicr. Ddi'n naid uchel iawn gan y blaenwr a drosedd gan Pasg. Ar ôl gwaith da gan Iwan Roberts a Newell yn neidio'n gynnar y fanna a wedyn Pasg. So mae'n mynd i ennill y bêl o fanna. Jyst yn o'r sefyll i dir. Yn drwy mae'r Bala dy gael amser. Nid yn ei pwyth allan o'r gêm. Efallai gael o bêl yma yn ymosodol yn teg at gwrt Cosby y Seintiau Newydd. 20 munud i chwarae. Astles yn sgrechen fan hyn yn gwthio llinell amddiffynol y Seintiau i fyny a dyna'r rheswm pam fel bod y Bala'n gorfod mynd yn hirach ac o ganlyniad yn rhy hir ac mae'n cael ei chasglu'n gyffyrddus gan Conor Roberts. Ddyr ansodd am y gorau gan Arsan yn y fan yna. Llawer i syth. Ogi Crydd. Digon hawdd i Conor Roberts. Un sydd wedi cael dechreuad digon Simpson i'r hanner dros y Seintiau ydi Ben Clark. Wedi gwneud i'r rediadau ond fyna ambell i bas lac fe nath e fethu'r cyfle arbennig yna yn y cwrt Cosby yn gynnar. Bydd Craig Harrison yn edrych am ansawdd llawer gwell oddi wrth i chwaraewyr. Dyma Astles yn dod unwaith eto, camu ymlaen ar ei drod dde! Wel, unwaith eto mae Absalom jyst yn gwylio'r ben heibio'r postyn. Pa mor agos oedd yr ergyd yma, Mac? Dwi'n chydig pellach yna'r un tysl fe, ond fe ddim gadael, yn cael ei rybuddio fwy nag unwaith yn barod yn yr hanner cyntaf yma. Ac Astles a neb yn gael lawr. Nathan Pete dy'r un cyntaf i gael lawr a mae o'n amddiffyn o'r canol. Mae rhaid i chwaraewyr ganol cae fynd allan o'i safleoedd a mynd i gau Astles lawr. Neu fod yna fwy o waith yn gorau cael ei gyn George Newell. Neu yn mynd heibio llawer ei hawdd. Yr un sydd wedi achosi rhan fwy o'r problemau i'r Bala yn yr cwarter cynta yma yw Ryan Astles wrth casglu'r bêl a'r rhedeg gyda'r bêl i mewn i hanner y Bala. Mae fel sy'n y Bala yn cweit yn siŵr beth i wneud. Ond dyma Brad Young. Ond ceisio chwarae'r 1-2 fanna. Newell. Wall. Ond mae Wall yn wastraffus a y Bala ddim fforddio gwneud hynny a mae Iwan Roberts yn brwydro'n galed i gael y bêl na nôl. Mae o'n un o chwaraewyr y Bala. Dwi'n gallu dweud bod wedi bod yn rhywle fel Lerpwl. Mae'n cadw'r meddiant. Dwi'n rhaid y meddiant i ffwr yn yr rhad. Mae'n cadw'r bêl. Mae'n chwilio am Grys Coch bob amser. Ac mwyafrif mae o'n darganfod Grys Coch. Un o ddau chwaraewyr eraill y Bala. Prif fyrbwyll efo'i pasio ar y bêl i ffwr yn llawer i'r rhad yn ôl i'r Seintiau Newydd. Yna ddigwyddiad gyda Iwan Roberts yn gynharach yn y tymor yn ei lawr yn gêm Pontypridd lle oedd Bala yn ymweld. Oedd ei orffen yn ddi sgôr. Gathon ni dynnu bant ar ôl 20 munud. Achos oedd wedi dweud rhywbeth wrth Colin Caton a dwi chi'n cael dweud pethau. Dwi chi'n cael ateb nôl gyda Colin Caton. A y peth cynta nath Colin Caton oedd dweud Iwan Roberts off. Ie, eich di barchu y reolwr y be maen nhw ddeud. Mos bw ti. Lle ti wedi dod o? Absalom. Ar yr ongl, sori. Trosedd yn erbyn y Kieran Smith. Mae e'n protestio capten hyn o ma. Mae'n llawer o'n hwnna, wel, Mike. I ffordd lawr yn barod yna. Do, y chwilio am hwnna. Clark. Brobl. Mae'n gweud mae'r Bala yn ddisgybledig iawn. Yr ergyd yna gan Chislevich yn taro'r postyn. Ac yna yr ergyd tro'r dde gan Astles ar y gosta maen nhw wedi dod. Ond dyma Brobl, ond hyd yn oed Brobl, un o'r chwaraewyr, un o'r ser yn ildio meddiant. A rownd y gornel maen nhw'n mynd a Roberts braidd yn ffodus i gadw'r meddiant, ond maen nhw'n symud i at Asan. Asan yn chwilio am gyflym dra Aberdaki tu hwnt i Daniels dros dro. Mae'n edrych o gwmpas, mae Asan yno ar ei drod chwith, mae'n croesi at y postyn pella. Peniad pwysig gan Danny Davies a Chislevich nôl yn cynorthwyo yr amddiffyn, ond symudiad addawol gan y Bala lawr y dde.
dim pwysau ar allan. Mae'n gyfle bydd wedi cael croesiad gwell a falle mewn at Newell yn hytrach yn mynd at y postyn pella. Mae asgellwyr y Bala yn gweithio'n eithriadol o galed i gynorthwyo'r amddiffyn Aberdaki un ochr. Ia, siarad fo Colin cyn y gêm ac oedd o'n deud am Aberdaki faint o kilometra mae o yn ei redag yn ystod gema. O'n deud, dwi'n meddwl yn cael yr ystadegau yma rwan dydy. Na fod i'r ucha, dwi'n meddwl yn y gyngrair faint o kilometra sy'n cael ei wneud mewn gema. Y tymor yma hyd yma. Dangos i werth yr ymosodol a hefyd yn amddiffynol. Mae lan a lawr yr asgell chwyth yma. Droion yn yr hanner awr cynta yma. Bêl hir, Newell yn codi. Mwy amser gan Burke fanna, neu beth yn ein feddwl. Gwot, yn ei drad. Wall yn ebyn. Danny Davies pen calla yna. Yn dreni. Oedd y bas wedi holli cafel ca y Seintiau yn Aberdaki methu reoli. Ia, dwi'n meddwl chwilio am reidiad arsan oedd ond oedd arsan di mynd i 5 llath ryddian. So wedi oedi i rediad o fan arsan, so wedi chael un i frasga, mae wedi gallu frasgamu ymlaen. Lawr rasgell chwyth na'n dod i mynd rhy bell o flaen Aberdaki i ddod eisiau gael y bêl na'r cynnig cyntaf. Pas wych gan Redmond gyda Brobl yn croesi mewn i'r corridor ansicrwydd, ond yn effro ac yn casglu a dim pwysau ar Absalom chwaith. Pasg yn ôl i ganol yr amddiffyn, Mari allan, a wedi Danny Davies yn symud i'r chwyth. Clark. Wedi Damsgyn ar trwy'r chwyth Ryan Brobl fanna, mae'n gofyn y cwestiwn. Ac o ran uchafbwyntiau'r penwythnos, fe allwch chi weld nhw nos lun am 5 munud wedi 10 ar S4C ac eto nos Fawrth am hanner awr wedi 6 oedd Mark Lloyd Williams yn gwylio Cey Conna yn chwalu Caernarfon neithwr a fynnau'n cael y fraint o weld Aberystwyth yn ennill oddi cartref yr ailwaith y tymor yma. Sioc o fuddigoliaeth lawr ym Mhen y Bont sydd wedi colli 4 gêm ddiwetha. Mark, pryd ddigwyddodd hwnna diwetha a rhediad Rhys Griffiths yn mynd o ddrwg i wath. Ie, dwi'n meddwl mae anafiadau yn y garfan i Ben y Bont a nifer o chwaraewr ifanc ar y fain cyn i gweld cynnwys Rhys Griffiths. Rhys Griffiths yn 43. O'n i'n meddwl bydde fe'n waren eithwr i fod yn onest i ti, achos o'n i'n edrych Cion Raffel yn arwain y llinell flan, dim gol iddo fe tymor yma. Brad Young yn fe oedd y cig yn y brachdan fanna. Wel, gyda Rhys Griffiths, mae rhyw 47 o goliau tu ôl ti os dwi'n iawn. Mathemateg. O'n i'n meddwl yn iawn bydde fe o leian do mlaen fel eilydd neithwr, achos o'n nhw'n chydig o fygythiad oedd gan Ben y Bont. Ond nôl i'r gêm yma, a Chislovic sydd dros y gic gornel, gath i hennill gan Brad Young. Mewn yn isiel, Brobl! A Brobl, wel, oedd y syniad yn un hyfryd, yn torri bant o'r clwstwr y chwaraewyr, yr ergyd trwy'r dde, ond heibio'r postyn. Ie, un o'r maes ymarfer, ac dyna Brobl, gath am i goes, neu droed o amgylch y bêl na ddigon, ond dwi'n meddwl Arsan oedd ar y postyn, a gosa na, oedd o yn braf yn gallu gwarchod hwnna, allan am gigol. Ryan Brobl, 8 gol yn yr uwch gyngrair, 9 fel cyfanswm, mae'n creu hefyd 4, wedi creu 4 gol. Pas mewn i'r gornel, eto tuag at Wall, ond Danny Davies yn tecluso o'r bas tuag at Leo Smith, ond Pete ar draws. Siw bydd Colin Caton wrth i fodd wrth ni agosau hanner awr o chwarae. A Luke Wall yn ennill tafdiad pen pella. Bydd.
Cymru wedi mynd 2 awran i bildio gol neu bydd y Seintiau Newydd y tymor yma, ac sy'n llawer yn gallu deud hynny. Ac oedd yn deud, mod 1 gol, mae'n dildio. Wedi chwarae Seintiau, Ceicona ddwywaith, a hyd yma, 1 gol mae'n dildio yn y 2 gêm yna. Yn y bydd y 2 dîm ar y brig. Na, gyda'r Bala'n colli sydd gymaint o chwaraewyr yn yr haf, oedd yna far cwestiwn dros beth bydd yn digwydd ar faes tegid, ond mae recrwtio Colin Caton wedi bod yn effeithiol iawn, mae'n rhaid dweud. Peniad Pete yn cyrraedd brobl i'r Seintiau. Dawnsio heibio i Smith o'n mynd am nôl mae e. Ie, mae staff sy'n ganddo i Ryan Valentine a Steve Fisher, maen nhw'n gweld nifer o gema. Gan maen nhw'n clybiau yn chwarae ar nos Wener, maen nhw'n amser gan nhw wedyn i fynd i weld gema yn gogledd o'r Llewyn Lloegr. Daniels. Harris yn dod o Stalybridge yn un. Mae fe wedi bod yn allweddol yn yr amddiffyn, ac wrth gwrs Celyn Absalom yn y gol. Felly Iwan Roberts wedyn yng nghanol ca. Ac wrth gwrs rhaid cofio, maen nhw heb Paulo Mendes heno, a Aaron Edwards, byddech chi'n meddwl, Mark, yn ddewis cynta dros y tîm. Mae'n siŵr y ddau yna wedi cychwyn y gêm. Wedi Mendes. Oli Shannon yn ogystal. Creu digon o waith yng nghanol cae, a Shannon un arall gallu chwarae fel cefnwr neu fel chwaraewr yng nghanol cae, digon o egni i gwysa fo hefyd. Os nhw wedi gallu bod yn allweddol. Unwaith eto, dyma Astles yn camu mewn. Mae gan Astles, mae'n edrych i fyny, mae'n dod o hyd i Young, mae'n araf, maen nhw yn symud y bel ar hyn o bryd, y Seintiau, sy'n fod yn ôl feirniadol. Redmond, oedd wedi gweld y rhediad tu fewn, ond y Bala eto yn sefyll yn gadarn ymyl y cwrt Cosby. Clywed llaeth Colin Caton yn cyfarth y cyfarwyddiadau. 32 funud wedi chwarae, parhau'n ddisgwr ar Neuadd y Parc. Yr ymosod gorau yn erbyn ar amddiffyn gorau, fel wedys ti, Mark, yn wrth sgwrsio gyda Nicky cyn y gêm. Dwi'n 9 gol mae'r Bala wedi ildio. Problem y Bala yw bod nhw'n sgorio digon. Dyna di wanaeth efo nifer o tîm yna yng nghanol y tabl yn dweud. Os gen ti rhywun sy'n sgorio golau yn gyson, wedyn hanner ycha'r tabl. Os gen ti ddim, wedyn hanner isa. Da ni gweld o Gynarfon, Sacfa, Adam Davies, Louis Lloyd. Digon o goliau gyda nhw, a dyna pa maen nhw yn bedwerydd ar hyn o bryd, yr fath efo y dre newydd, wrth Williams ac Oswell, Robles. So digon o goliau yn y fan yna. Dwi'n gweld Pontypridd, y Barry. So maen nhw'n chwarae'n dda, fynd i'r Cwrt Cosby, ond dos am goliau cyson gen i chwarae nhw. Redmond yn curo i ddyn o Kyle Harrison, oedd ar drosedd ymyl y Cwrt Cosby, a fe weli the Cerdyn Melin cynta'r noson, y drosedd. Wel, mae rhaid i fi gyfadde, o'n i'n meddwl bod Harrison wedi cyffwrdd ar Redmond. Nath ei dawnsio heibio, ond nid yn ôl Mr Pratt a Melin i Redmond am blymio, Mac. Wel, dwi wedi syni fel chdi, Mike, mi fod yn onast. Ona, wel... Felly gan yna rhywbeth ddigwydd efo i law, gan ei fod mynd. Ond mae'n dynach. Do, mae yna rhyw fath o gyffyrddiad ar frau chwith Dan Redmond. Dwi'n methu gwylio'r peth, ond dyfyd Colin Caton yn y falch bod na bod y penderfyniad i mynd o'i blaid i dîm o. Wel, mae rai fi gweud, mae 2 ymysodwyr dan ni fynd yn, oes e? Neu cyn ymysodwyr. A bydden ni'n cwyno fel Redmond, petai'r penderfyniad na wedi mynd yn erbyn ni. Oedd y fraich na mas, oedd wedi tynnu arno fe, ath e lawr. Wel. Nid y ffordd oedd Mr Pratt wedi gweld i, a Conor Roberts yn ddifroddi ar i linell. Dwi'n meddwl bod y Bala'n codi mewn hyder. Yndi, ma' nhw. Dwi'n mynd i signo'r pwysau.
A mae'n angen cadw'r meddiant o Abadaci mewn. Abadaci. Ond y bêl tu hwnt iddo fe. Ni'n ymddiheirio am yr iaith anweddus, os ydych chi'n pigo fel an ar y meicroffon. Seintiau yn torri. Leo Smith a Clark. Clark. Chwilio am gymort yma Chislevich yn dod. Chislevich heibio i ddyn at y postyn pella ar y foli bêl yn gwiro. Redmond oedd yno. Feith i as am gic gornel Redmond. Mae'n teimlo'n grac o hyd ar ôl y cerdyn melyn yn andalodd e hwnna'n Bert. Oedd gymryd i wiriad, dim ond oedd i ar un o'r amddiffynwyr Harrison. Dim ond oedd yn dwysta, mae'n gic gornel. Wrth ymwysodiad ar ôl i Bala. Alla ildio'r meddiant a llawer rhy gynnar yn y symudiad yn ymwysodol. A Redmond sydd yn cymryd y gic gornel ar ei drod chwyth at y postyn pella. Redmond, Absalom yn ei choffi hi. Mae dal yn fyw at y postyn pella. Astles yn ôl ac Absalom yn casglu. A'r Bala yn dianc. Oedd y golwr yn mynd unlla fanna i weld, mae'n cael ei chrymanu mewn i'r cwrt 6. Mae gafal ar hwnna. Mae Brad Young yn dda. Nid i waith o blaen y golwr. Nai Masan gafodd y cyffyrddiad pwysig yna ar y postyn, mor bwysig i gael amddiffynwyr ar y postyn, pobl yn cael ei berniadu am ddim roi nhw na, ac yna'r bêl yn mynd mewn i gefn y rwyd, ond y tro hwn Absalom yn methu'r bêl, ond Asan yn y fan ar lle i rwystro Brad Young. Burke ar ôl Redmond, allan i'r asgell mae'n mynd. Rhaid cofio oedd hi yn agos iawn rhwng y Bari a'r Seintiau wythnos yn ôl, tan tua'r 75 munud. Mae gofyn fan hyn i'r Bala i weithio mor galed dros ei gilydd. Rhain y 10 munud tan yr hanner, bydde Colin Caton yn cyrraedd hanner amser yn ddi-sgôr, bydde fe wrth i fodd. Bydd o'n jyst yn deud i dîm hir am byd mae'r gêm yn ddi-sgôr gora'n byd i ni ydio. Yn fwy o bwysedd ar y Seintiau Newydd. Enwedig ar ôl i Cei Connau yn llithiwr. Mae'r Seintiau wedi sgorio 20 gol yn ei tair gêm diwetha. Bas at Brobl yn helpu'r bêl mlaen, mae'n derbyn y bas yn ôl gan Chislevich, ond eto Smith oedd yno a blaen trod pwysig. Daniels yn pigo i lan yn rhedeg at Abadaci. Brobl yn erbyn Smith. Smith dal at ei swydd, ildio'r tafliad. Kieran Smith gêm dysteb. Dechrau tymor. Gwerthfawrogi i gyfraniad yn ei ail gyfnod gyda'r clwb. Arwl wrth gwrs wedi sgorio'r 2 gol yna yn erbyn y Seintiau yn rownd derfynol Cwpan Cymru yn 2017. Y bast ymlaen, Brobl yn neud y rhediad mewn at Young. Clark! Hyfryd gan Ben Clark. Wel, wedi berniadu fe am ei berfformiad yn gynnar yn y gêm. Ben Clark sy'n rhwydo'r gol gyntaf hyn o'ma. Ychydig o le yn troi ar ei drod chwyth, yn crymanu di heibio i Absalom. 6 gol y tymor i Ben Clark. A'r Seintiau ar y blaen. Y Seintiau 1 y Bala dim. Redmond yn creu yr eithaf gan Brobl. Troi na yn y cwrt Cosby Baslac. Ti'n cael Brad Young, ond dwi'n cael ei gael lawr i gan cyflym. Ych chi'n clywed hyfforwyr y Bala yn sgrechian ar amddiffyn i gau Ben Clark i lawr ac ar y droed chwyth na yn crymanu yna'n gilfyd. Heibio i absolutely gobaith i'r golwr. Y cyffyrddiad cyntaf na yn wych gan efo, jyst yn gallu agor i gorff allan wedyn i gyrmanu'r bêl na yn wych, a dim ond un peth oedd yn ei feddwl ar ôl y cyffyrddiad cyntaf na, a dim gobaith i Absalom. Ond sôn fanna, dyn nhw ddim yn cau Clark i lawr ddigon sydyn o lawar. So mae'r camgymeriad mwyn y lai di dod gan Brobl ar bas stac, a dyna nhw wedi gwthio allan tipyn cyflymach a maen nhw wedi cael ei cosbi. Wel, y Seintiau o'r diwedd ar y blaen yn rheoli meddiant yn amlwg, a dyma Brad Young. Young nawr
ond yn rhedeg ar draws yr amddiffyn a Pete oedd yn camu mewn. Iwan Roberts yn bwydo Wall. Smith yn ei dracio fe, mae Wall yn dawnsio i heibio fe, mae Danny Davies ar draws. Mark Jones ar y bwtwm coch gyda ni heno wrth i fodd yn gwylio Danny Davies wedi gynnwys engharfan Cymru ec. Mor gyflym, mor chwymwth ac yn rhwystro Wall fanna. Mewn i'r postyn agosa tuag at Newell. Leo Smith nath glirio. Mae'r glaw wedi cyrraedd yn symud i fyny o'r de ar gorllewin. A mae'n ei thywallt i ma ar Neuadd y Parc. Ie, yn groesiad da. Newell ar draws y postyn agosa yna. Ti'n cael gafal arni, ond dwi'n meddwl sa'n wedi gallu fynd i Biastles. Mae Astles di rhaid gweld beth yn wedi digwydd. Gyda ni waith amddiffynol. Brad Young. Tuag at Sgoriwr, Clark. Bala braidd yn ysgeilus ers iddyn nhw ildio'r gol. Mae mor bwysig nawr bod nhw ddim yn ildio ail yn aros yn y gêm. Dyna'n union beth nath y Bari wythnos yn ôl a dod yn gyfartal. Nath hi o ddrwg i wath wedyn. Yn ildio. O, pas wych! Daniels ar draws y cwrt bach a neb yno i rwydo. Wel, Daniels gath ei ben i fyny. Fi'n credu oedd Brad Young ymyl y cwrt bach. Oedd e moyn y bêl wedi tynnu nôl. Ia, Tislevich yn holli'r amddiffyn yma at i cefn i Abadaki. Daniels a Brad Young oedd sefyll ar y hwngian yn ôl ar y cwrt 6. Di wneud y peth cywir efallai. Disgwyl i Daniels thynnu hi nôl. Ond y brobl, dwi'n meddwl, o'n ochr bella'r cae ddim yn gallu manteisio. Mi oedd hi'n gigon a Redmond yn rhydd. A Newell yn gweithio mor galed i'w gau lawr, ond pwy yn y byd oedd modd marcio Redmond ymyl y cwrt Cosby, oedd e'n gwbl rhydd, a nhw'n edrych i dorri nawr gydag Abadaki. Ond peniad pwysig yn yr amddiffyn i'r Seintiau. Dwi'n siomedig efo Luke Wall, ers pan wedi dod nôl i'r gyngrair. Oedd o'n disgleirio i Fangor chydig o flynyddoedd yn ôl. Dwi'n meddwl symud dwi'n meddwl i Acring to Stanley ac ers pan nôl, doedd ddim wedi cael dylanwad o gwbl yn gema. Tislevich. Danny Davies o'i flan unwaith eto rhediad gan Redmond. Mae Redmond yn mynd i'r llawr. Cic o'r smotyn neu mae'n gerdyn. Mae e wedi rhoi cic o'r smotyn y tro hwn. Mae e'n mynd o blaid Redmond. Dan Redmond yn gwneud y rhediad o ganol ca. Tric hyfryd i dwyllo'r amddiffynwr yn cael ei ddal yn mynd i'r llawr a chyfle i'r Seintiau Newydd i ddyblu mantais. Ia, eto Tislevich ar bas ac Harrison yn ei faglu rhyw dric bach fel ti wedi sôn, mae gan Redmond i fynd heibio ac Harrison yn cael ei ddal yn fan yna. Y brobl sydd dros y gic o'r smotyn. Brobl yn erbyn Absalom. Just cyn hanner amser a brobl yn sgorio'n gyffwrddus. Absalom yn mynd un ffordd, y bêl y ffordd arall. Mae'r Seintiau'n dyblu mantais. Brobl yn sgorio, y Seintiau Newydd 2, Bala dim, llai na 2 funud cyn yr hanner. Ia, brobl yn glinigol. Absalom yn mynd i'r chwith. Brobl i'r dde ar ath o. Ac i Colin Caton yn siomedig efo'r 5 munud dwytha. Yn ddiffyn mor dda nes hynny. Wel, eiliad yn ôl, Mac, fi o'n i'n sôn yn dyfod pa mor bwysig oedd e'r Bala ddim i ildio'r ail gol. Ond oedd hi'n dric bach clyfar iawn gan Redmond. Mi o'n i'n edrych ar yn gili am eiliad yn meddwl falle byddai fe'n cael ei wneud am blymio eto, ond oedd hi'n dric amlwg gath ei ddal gan Harrison, oedd e'n benderfyniad cywir. Mi oedd hi'n benderfyniad cywir, ac eich wedi clod i be oedd Redmond yn geisio wneud. A rwan, Seintiau Newydd sef yr ymosod ar amddiffyn gorau yn y gyngreir. Tislevich yn troi heibio i all
allan oedd y syniad yn un hyfryd i Chislevich i godi'r bêl dros ben y gôl-geidwar Absalom. Chislevich mi oedd i cadalanwad o'r gêm yn y 10 munud dwytha. Ac trona gol bydd i bwrpas o yn ei feddwl o. Ond i gael yr ansawdd. Mae yna 2 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner, ond Chislevich erbyn hyn yn 32 mlwydd oed yn gallu troi heibio i Naim Arsan yn gwibio ymlaen, a mi oedd y syniad bron yn berffaith i godi'r bêl dros ben a Absalom, ond y bêl yn gyffwrddus i ddwylo gôl-geidwad y Bala nawr. Byddai gôl nawr yn gwneud byd o waniaeth i'r Bala ac i'r gêm. Hir gan Roberts, nôl mewn i'r canon, mae'n cael ei benio'n glir. Roberts eto, sgiliau da gan Iwan Roberts, Aberdaki, symud y bêl, ond y croesed yn un sal gan Aberdaki. Bydd y neges hanner amser yn dra wahanol i beth oedd i fanna rhyw 10 munud cyn hanner amser, Mark. Ia, beth dwythad yma angen ei wneud, dildio gol arall. Mae'n 2 gol mewn gêm. Ti'n cael y gol nesaf, i fynd yn ôl i 2 gol 1. Mae'n hyder wedyn yn dy chwarae. Ti'n mynd yn ôl i mewn i'r gêm, ond ti'n ildio'r drydydd gol. Ydy canan i chdi. Brad Young oedd yn cael y sylw gyda ni cyn hanner amser, ond yw hanner cyfleoedd yn unig mae ei wedi cael. Mae Bast yn ôl, mae Newell yn cael Conor Roberts lawr, ond mae'r Seintiau'n cadw i pennau yn y cefn yn rhedeg y cloc na lawr. 2 munud fel wedys i wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y hanner, lle mae goliau Ben Clark a Ryan Brobl o'r Smotyn yn rhoi'r fantais i'r pencampwyr. Gall fynd triphwynt yn glir o Gei Conna. Y gêm wrth gefn gyda'r buddigoliaeth hyn yma. Astles at Chislevich. Ti'n gweld Colin Caton yn neud newidiadau o gwbl? Na, dwi'n meddwl dim ar anna'r amser. Efalla byddwn ni Malkin a Newell yn ffeirio am ar ffordd. Mae'n dibynnu os dwi'n di chwarae'r ddau ymwysodwr neu un ar ôl y gêm. Efallai ni geisio cadw i'n dyn am ryw 20 munud a wedyn mynd ar ei holi o'r beth dwytha mae eisiau di ildio goliau mewn clwstwr ar ddechrau'r ail hanner yma'r gêm wedyn mynd yr un bell wrth fo. Dal i ddisgwyl i fuddigoliaeth gyntaf oddi cartre tymor hwn, chwarae 6-4 gêm gyfartal, colli 2 yw record y Bala. Chwiban ola yr hanner gan Nick Pratt yn dynodi taw'r Seintiau sydd ar y blaen o 2-0 gol gan Ben Clark. 6 munud cyn yr hanner, chwip o ergyd heibio i Absalom, ac yna Dan Redmond yn ennill cic o'r Smotyn. Brobl yn sgorio'r ail, ac ar yr hanner yma'r Neuadd y Parc. Y fantais i'r pencampwyr, y Seintiau Newydd 2, y Bala dim. Dyma chi gadarnhad felly o ganlyniadau'r penwythnos, y Seintiau Newydd ar y blaen o 2-0 ar yr egwyl ar hyn o bryd. Neithiwr, Cei Conna yn taro 6 heibio Gaernarfon. Buddigoliaeth holl bwysig hefyd i Aberystwyth yn erbyn 10-1 Pen y Bont. Yna, y pnawn buddigoliaeth fawr i'r Bari ar daith i Fai Colwyn. Diolch i gol Cain McLagan. Rhannu'r pwyntiau oedd yr hanes rhwng y Drenewydd a Hwlffordd, golia i Aaron Williams, pwy arall i'r Drenewydd a Rhys Abruzese, ac yna buddigoliaeth i Met Caerdydd. Fydden nhw'n diolch am honna ar ôl crasfa wythnos yn ôl yn erbyn y Cofis ar draul Pont y Pridd. Felly dyna ni'r canlyniadau. Beth am i ni rwan gael cyfle i weld uchafbwyntiau'r gema neithiwr gan gychwyn efo Cei Conna yn erbyn Caernarfon. Jordan Davies tu mewn i Cai Griffith, cyfle cynnar i Cei Conna, Franklin, Brian yn lwcus, oedd o yna fan yna,
20 eiliad ar y cloc. Na Phil Mooney i ora, ond yn anffodus iddo fo, mi ddisgynnodd hi yn garedig i Harry Franklin i rwydo i drydydd gol o'r tymor. Gwysyd ymlaen i Bradley. Davies. Nash yn gry ac David Jordan Davies. Fforwch ymlaen, mynd ar dyfarnwr Mark Petch. No Edwards, cyfla i Franklin rwan ar ei droed chwith. Franklin am Iael! Mae'n dod rwg i waith i'r cofis. Harry Franklin a gofio 5 munud a Cei Conad i dyblu mantais. Edwards i Franklin a'i droed chwith yn plannu'r bêl heibio i Lewis Webb. Gyfalo yma eto y tro mae Jack Kenny, Lewis Webb yn gwneud yna chwarae am hat-trick oedd Harry Franklin. Cynarfon ar chwal ar hyn o bryd. Lewis Webb y tro na'n gwneud gwaith da i nadu Kenny a Franklin. Ar ôl 2 mewn 5 munud, sech chi'n fawr di'r rwydo neu Lia taro targed o fanna. Harrington, rhyddhau Franklin i'r cwrt Cosby, mae te cefn i mewn i Franklin, mae hon yn matric a Lewis Webb unwaith eto i'r adwy. Davies dros i ben. Os Harry Franklin, di gallu cael 4 gol yn y 7 munud hanner agoriadol o'r gêm yma. Am ddiffyn Gynarfon, y Mopman ar hyn o bryd. Maen nhw dal yn ymosod, Declan Poole, Disney, tu allan i ddod. Disney, chodi fyny tuag at y postyn pella, ac yno, mae Harry Franklin wedi sgorio hat-trick, a dim ond 10 munud o'r games di gael ei chwarae. Mae amddiffyn Gynarfon yn ddifrifol y wael yma ar gair castell heno. Yn yr amser, sgael y genetau ar ddiwedd yn hanner cynta. Disney, tuag at y postyn pella, Nash arbeniad, ond mae'n gefnir oed gan Harry Franklin. Rhedeg i mewn, gyda'r ymythel allan. Mae'n rhwydo i 4edd gol o'r noson, a 4edd Cei Cona o'r noson. Tuag at Dan Robert arbeniad, o mae'n wthiad gan Robert yng nghefn un o'r amddiffynwyr, felly fydd ddim yn cyfri. Saith munud bron di chwarae dros y 45. Bas i Declan Poole, Jack Kenny yn y cwrt Cosby, tuag at Kenny! O, mae'n bumed i Cei Cona wrth i'r gloc. Bron iawn at ar hanner amser. A mae Jack Kenny yn rhaid o'i ail o'r tymor yn erbyn y gyn glwb. Nash, Davies rwnd y gornel i Franklin, do ddim yn cam sefyll. Cadw'r bêl y dir y chwarae, ti'n gael Jack Kenny, o sut ar y ddiar. A di methu'r cyfle yna ar ymyl y cwrt 6. A dylio fo i rwyd ei ail o'r noson ar 6ed i Cei Cona. Bydd yma gan golt hynno eto heno. Harrington mynd teipio i Cartwright, Sgwar i Williams. Williams yn mynd yn lletach i Declan Poole, ffyn yn ôl i Josh Williams. Williams, un symudiad ar ergyd yn ffrachio, heibio'r golwr Tom Pritchard. Cei Cona di taro 6, ail o'r tymor i Josh Williams. Symud y bêl yn sydyn ar ymyl y cwrt Cosby, ergyd rymus yn curo Pritchard ar ei bostyn agosa. Disgyniad yn Davies, o Axit i mewn. A Louis Lloyd yna gynta, cyfle am y gol gaser i Gynarfon. Oes ma yna, symudiad cyflym o'r cefn. A mae Louis Lloyd yn rhwydo gyda 12 munud o'r 90 yn weddill 4edd o'r tymor. I'r ysgellwr. Er na gol gysur fyddi. Bil gan John Owen. Owen yn torri tu fewn, mlaen at Steph Davies, mae'n rhediad i allus gan Davies, mae e'n croesi mewn ar Owen! O, dyna chi gyfle gorau'r gêm hyd yma, wedi 10 munud o chwarae, a'r cyd chwarae gwych rhwng John Owen a Steph Davies. Billy Kirkman ar yr ongl. Mewn mae'n dod. Harry Owen! A mae gol yn cael ei sgorio!
Ac Owen Taylor sy'n rhwydo dros Aberystwyth. Y bêl letraws gan Kirkman yn cael ei hennill yn yr awyr gan Aberystwyth. Ac Owen Taylor yn rhwydo i gôl gyntaf yn uwch gyngrau'r Cymru dros Aberystwyth. Davies yn ceisio am hanner cyfle i groesi. Ffigiad da, bas ymlaen. Yr ergyd yn cael ei harbyn yn dda. Cion Raffel, oedd yr ergyd tro dde a Dave Jones yn arbed yn wych. Dave Jones yn mynd yn hir, chwilio am Steph Davies, mae'n cael ei giro yn yr awyr. Harry Owen sy'n camu mewn, yn ceisio troi am ddiffyn. A mae Pennac wedi gwneud camgymeriad. O, mae'n lawio fan'na, os bosib. A mae'n mynd i fod yn gic o'r sbotyn. A mae'n mynd i fod yn garden coch. Dos bosib yn hyn. Ashley Evans yn cael ei alw draw. Ac Evans sy'n gweld coch yn ogystal. Wel, pethau'n mynd o ddrwg i wath i dîm Rhys Griffiths ar ei holi o gôl i ddim. Jack Thorne, y capten, yn arwain drwy y siampl. Mae Aberystwyth ar y blaen o 2-0 yma ym Mhen y Bont. Tafliad wedi chymryd yn fyr at Woolham. Woolham ar yr ongl. Mae'n gyfle yn beniad a mae'n cael i harbed. Peniad da tuag at y gornel ucha. Harry Owen oedd ar peniad. Henry Jones dros y gic rhydd. 20 munud yn weddill. Chwilio am rediad Harling. Harling ar draws. A'r peniad gan Borg. A mae'n cael ei chasglu gan Dave Jones. Wel, cyfle gorau'r ail hanner o bell ffordd i'r tîm cartre i Billy Borg. Borg yn cael ei giro yn yr awyr. O'r peniad na gan Darlington bron ar rhyddhau Cadwaladr. A dyma Harry Owen. Ac Owen ergyd isiel yn cael ei casglu gan Alex Pennac y tro hwnnw. Walsh, peniad ddiarthus at Cadwaladr. At Lewis, mae Taylor yn glir. Taylor! Owen Taylor! O, heibio'r postyn gan Owen Taylor. Wel, dyna lle dath y dyn ychwanegol yn ddefnyddiol i Aberystwyth. Cadwaladr. At Thorne. Angen y cyffyriad gan Alex Pennac. Y capten yn edrych am ei ail o'r noson. Tackle dda gan Kirkman. Gofodi Reynolds am nôl, a mae Kirkman yn dwy'n y bêl. A cyfle fan hyn i Aberystwyth i dorri. Iwan Lewis. Lewis, mae'n 4 yn erbyn 3. Lewis. Y dewis y bas at Darlington. Darlington! O, arbediad da, chwarae teg gan Alex Pennac. Digwyddiad ola'r 90. Mae Aberystwyth yn ennill am yr eildro yn unig yn yr uwch gyngrair y tymor yma. Mhen y Bont a rhediad difrifol yn colli i 4 gêm o'r bron. Wel, cofiwch, mi fydd uchafbwyntiau holl gema'r penwythnos i weld ar Sgorio nos Lyn am 5 munud wedi 10 ac eto na nos Fawrth am hanner awr wedi 6 ar S4C. Wel, Mark, mi gymodd i chydig o amser i ni gyrraedd yna, ond o'r diwedd y Seintiau ar y blaen o 2-0 ar yr egwyl. Ia, cynnidiannol hefyd. O'n nhw wedi cael y meddiant cyfleuon drwgydol yr hanner cyntaf yna ac am gol i rydyn ar y blaen gan Ben Clark. Gath y gyfle yn gynnar iawn ar y hanner cyfle hawddach, dwi'n meddwl, i ddefo sgorio yna. Wel, da ni'n mynd i gael cyfle i weld chydig o'r gyfleon yna rwan. Dylia bod ydi'n neud yn well? Dylia, dwi'n draws y golwr yna, a dim Brad Young a fan'na mae o'n gweld hanner cyfle iddo fo'i hun. Chiselowicz wedyn ar rhediad yn taro'r postyn. Absolut mryd gyffyrddus fo na mynd yn heibio'r postyn, ond yn ddiwedd mi darodd i ni, crafu ochr y postyn. Nath i Astl sy'n bod yn fygythiol yn brasgamu mlaen o'r cefn. So gath orio hanner cyfle, yma na fo'i droed nid i droed gyrfa wrth gwrs, ond desa neb yn gael lawr. So dyr amddiffyn o'r canol Peter yn cyntaf i gael lawr. Wedyn Chiselowicz yn codi hon i fyny teg at y postyn pella. A Redmond, gael gafal iawn yn ni.
Ac eto Young, y tro ma roed y pwysa ar y golwr ac arsan. Just oddi ar linell yma yn doedd. Yn cadw i safle fyna, so wedi gallu symud allan o'n, ond oedd di ragweld efallai sy'n rhywbeth yn digwydd, ac gath o'n clirio hwnna oddi ar y llinell. Os am amheuaeth na, oeddech chi'n teimlo y gol yn dod, ac o'r diwedd, hon oedd e. Ia, Brobl yn gwneud gwaith da yn y lle cyntaf, mae'n bas llac chwilio'n brad i yngor oedd o, ond maen nhw'n rhy ar a deg yn dod allan am ddiffyn i'r Bala i gau Ben Clark i lawr. Rhaid chdi'r clod i Ben Clark. Amergyd gynno fa. Amergyd, ond mae'r gyffyrddiad cyntaf yna yn agor i gorff i fyny yn creu y cyfle yna. A mae'n jyst yn cyrmhanu'n bert o amgylch yr amddiffyn a dim gobaith i Absalom yna fan yna. Pa mor falch fydd o fod wedi sgorio hwnna ar ôl methu'r cyfle cynnar na hefyd? Ia, golygu fwy nag un pas slac yn ystod o yma'r gyntaf na fyd, ond ti'n gallu gweld yn ei wyneb o hwnna. Rhyddhad. Ia, rhyddhad fod o wedi cael y cyfle yna, a di sgorio gol anoddach na'r cyfle gafodd o yn gynnar yn y gem. Ac wrth gwrs mi oedd na gyfle am un fach arall cyn yr egwyl o'r smotyn y tro hyn. Ia, Tislet yn ei chanol i eto. Sgil wych yma gan Dan Redmond. Mi gath o'i Gerdyn Melyn, chydig o fnyda'n gynharach am ddeifio, ond y tro na gafodd ei faglu gan Harrison ac Brobl y tro ma jyst yn pasio'r bel yn gelfydd ac yn hawdd i gefn rhywun. Fydd Colin Caton yn siomedig ar ôl para gymaint o'r hanner cyntaf na ar gêm yn ddisgor? Bydd dyna oedd y cynllun, cadw Llechan Lan gyn hirad ac yn fedryd i ac tro rhwystro o Seintiau Newydd, ond be nhw ddim wedi gwneud, dyn nhw'n wedi bod yn cael lawr, maen nhw wedi gadael nhw'n datyn nhw, a dyn nhw'n wedi bod yn gwthio allan i gon-sydyn, dyn nhw wedi gweld astwls fyny gynwaith yn camu ymlaen, Brad Young, Clark, maen nhw wedi dechrau cael gormod o le, maen nhw'n gorau cael eu cael lawr tipyn cyflymach na maen nhw wedi cael ei gwneud. Os na ffordd yn ôl i'r Bala ar y pwynt yma? Mae yna oes, o mae rhaid yn cael gol y gol nesa. Os di Seintiau'n cael y gol nesa, mae'n os dan yn ond. Os gyda Bala ar gol nesa, gyda rhywbeth i gwyth. Granda, mae yna dipyn o step rhwng fan hyn ar pwynt sylwebu, felly dwi am adael i ti fynd. Ac yn y cyfamser, nawn ni'ch atgoffa chi am gêm fyw nos Sadwrn nesa, oherwydd cwpan effeithio Igor fydd yn mynd dan sylw ni. Felly, ymunwch efo ni wrth i ni weld Mansfield yn croesawu Wrexham yn fyw am hanner awr wedi saith ar S4C. Remember, English language commentary is available for you. Mark Jones and Sean Meredith are waiting for your company, ond ar gyfer y sylwebaeth yn y Gymraeg, yn ôl â ni at Mark Lloyd Williams a Mike Davies. Wel, dim ond Mike Davies ni ma ar hyn o bryd, mae Mark Lloyd Williams ar ei ffordd lan y grisiau sylweddol yma sy'n yma ar Neuadd y Parc. Ond mynydd i'w ddringo nawr i dîm Colin Caton ar ei holi o 2-0 ar yr hanner. Yn ildio 2 gol yn y 6 munud ola wedi amddiffyn mor gadarn yn yr hanner cynta wedi rhwystro'r pencampwyr. Hanner cyfleoedd yn unig, taro'r postyn gan Chislovic, ond yna Ben Clark yn rhwydo. A hynny i 6 gol y tymor. A'r Bala yn cychwyn. Brobl yn ychwanegu'r gic o'r smotyn. Absalom yn mynd yn hir, tuag at Newell, mae'n cael ei dalcen iddi. A fe ddath i oddi ar un o chwaraewyr y Seintiau Newydd. Tafliad wedi chymryd yn sydyn, dyma Naim Asan. Asan, gol nesaf mor allweddol. A'r croesiad mewn, ond mae'n rhy agos at Conor Roberts, a mae'n casglu yn gyffwrddus. A mae Mark Lloyd Williams wedi cael ei wynt ato yma yn y pwynt sylwebu. Croeso nôl, Mark. Cael nôl, Modi. Ia, Bala dechrau. Da gan nhw fyna. Wedi cael pregath mae'n siŵr yn ystod yr egwyl gan Colin Caton. Astles wedi treulio tipyn o amser yn hanner y Bala hyn o ma'n cael rhyddid, a dyma Chislovic, chwaraewyr i chi fel arfer yn cysylltu gyda rhyw safleoedd arbennig fel yr asgell i Chislovic. Mae'n pigo bel lan yng nghanol cap. Dyma Redmond a ennill y gic o'r smotyn yng nghanol popeth, y bas ymlaen at Brad Young allan at Danny Davies yn croesi ar y cyffyrddiad cynta. Bel yn cael
i glirio. A Astles, hanner meddwl am ergyd, dwi'n meddwl. Mae'n symud y bêl. Bron pawb tu ôl y bêl i'r Bala, dim ond George Newell, welwch chi fe fyna yn y cylch canol. Dyna beth fydd yr dacteg byddwn ni'n tybio nawr gan Craig Harris yn symud y bêl mor sydyn a phosibl. Mantais o 2 gôl, maen nhw'n mynd nôl i frig yr uwch gyngrair yn glir o gei conna os ydyn nhw'n sicrhau'r 3 phwynt marc. Ia, cadw'r meddiant fydden nhw ac yn disgwyl i'r Bala to switch off ac cael y bylchan a fel ti wedi sôn yn dda'r cyntaf Mike Manu Sgorio dipyn o goliau tuag at diwedd y gema. Brobl oedd wedi hynny'n meddwl am ergyd o bell fanna. Mae'n ennill y bêl nôl, ond wedi mynd lawr gyda'r anaf Ryan Brobl. Fe fydd y Seintiau ddim am golli chwaraewr sy'n mor ddylanwadol. Redmond yn croesi, penniar allan gan y Bala. Wall. Asan lawr y sianel, edrych i'r rhyddhau Aberdaki sy'n mor barod i rediadau, ond drychwch pwy sy'n ôl yna. Adrian Chislevich, 32 mlwydd oed, ond yn gwneud y gwaith caled. Ia, Daniels di mynd i fynd i'r cae, a felly Chislevich yn môl na i gael mynd mewn i deledu, cym di chydig bach o seibiant a cyn amser i ddod yn ôl. Dwi'n meddwl cyflym dydy Chislevich. A rwan mae'n gallu just 10 mentro nôl ymlaen. Gyda Daniels yn ôl yn ei safle priodol. Gwyn ni'n sôn am yr opsiynau sy'n agored i Colin Caton. Yr un amlwg ydy Joe Malkin, wrth gwrs. Gynt o gei conna. Erbyn coch yn erbyn 20 glwb yn ddiweddar, felly'n dychwelyd o waharddiad. Ryan Rodgers dechreuodd y gêm wythnos yn ôl yn erbyn Hwlffordd. Felly mae opsiynau gan Colin Caton. Mae'n dibynnu beth mae am, sut mae am ddefnyddio i garfan yn absenoldeb Aaron Edwards a Paulo Mendes yn siarad â Aaron Edwards cyn y gêm. Ddim pwynt cymryd risg gyda'r anaf, a Pontypridd gartre ac yna Aber dwywaith oddi cartre. Dyna y gemau nesaf sy'n gwynebu tîm Colin Caton, un o'r gemau na yn erbyn Aberystwyth yn Cwpan Cymru. Ia, gem allweddol. Yw'r 3 tîm. A Pontypridd yn colli. Heddiw yma. Dydy gwleid wych neithio'r Aberystwyth wrth gwrs. I atgoffa chi bod y Bari wedi ennill ym Mai Colwyn, y prynhawn yma, gol gan Cain McLagan, ond Pontypridd yn colli gartre o 2-1 yn erbyn Met Caerdydd. Yna'r cyfle fyna i Iwan Roberts o'r Bala. Ie, dda na, lwcus o fyna. Braidd bron iawn i'r cyffyrddiad na, mynd â fo heibio i pasg. So fyna cwrt cosbi wedyn. Brobl yn casglu fel sydd wedi gwella o'i anaf na'n gynharach. A Ryan Astles, dyna chi bêl allan at Daniel sy'n croesi chydig tu ôl y 2 ymosodwr oedd yn y cwrt cosbi gan gynnwys Brad Young, ond mae'n algylchu'r bêl yn dda. Astles, y camgymeriad. Dyma Newell yn mynd am y ergyd o bell, wedi gweld Conor Roberts allan. Neu oedd hi ar i linell. Wel, y weledigaeth gan Newell, y camgymeriad gan Astles, y bu bron i Newell cyflawni gol wych. Ia, ddi werth cynnig yn doedd. Dydy'r weledigaeth gan o'i weld Conor Roberts. Ac rhyfadau yn ystod o'r amser, mae Harry Kane di sgorin o hanner y hun i Bayern Munich braw yma. Felly efallai bod yn gwylio honna yn ystod yr egwyl. Mae'n gwisgo rif 9. Ond ni'n siarad cyn hynny ynglyn ag Astles. Astles wedi cael fel rhyddid Neuadd y Parc am dipyn o'r gêm yma. Oedd y bast yna allan a Josh Daniels yn wych ganddo fe. Ia, ben nath adal lawr, oedd y cyffyrddiad cyntaf gan Daniels. Nath y cyffyrddiad cyntaf tu nôl o'n ytrach na mynd â fo i flaen o. Wedyn y rafus. Wedi cael y cyffyrddiad cyntaf na mynd â fo yn ei frasgam. So wedyn gallu mynd i mewn i'r cwrt cosbi as ar cyfla di bod tipyn gwell nag oedd hi.
Ni siarad â Mark Jones ar y bwtwm coch yn ystod hanner amser, sôn am Ryan Astles ar cyfle na'n just crafu'r postyn. Oedd e'n meddwl bod e'n edrych yn debyg i reolwr Tottenham Hotspur Postecoglou. Mae eisiau ni edrych yn ofalus iawn ar wyneb Ryan Astles i weld ydyn ni'n gweld y tebygrwydd hefyd. Un peth yn sicr, mae tîm y ddau ar frig i hadrannau. Yndi. Clark, mewn i drad brobl, Redmond, mae rhyw quarterback, sgiliau hyfryd fanna gan Danny Davies, symud y bêl, ac yna Redmond yn ei crymanu ddim mewn, oedd hwnna'n gyfle i Adrian Chislevich i ychwanegu'r drydedd, oedd e'n rhydd yn y cwr Cosby, ond yn methu'r target. Ia, dylia fod i sgorio drydedd, efo mae Dan Davies yn gwneud gwaith gwych torri mewn o'r chwith. Nathon ni'n ôl i Redmond a groesiad bendigedig. A Chislevich, efallai dylai wedi mynd efo'i droed chwith. Y cyffredau cyntaf na gan Davies yn dafo, eiboi wall. A rwan y groesiad yn dod i mewn gan Redmond. A Chislevich, disgwyl ar draws i gorff nath o. Ac efallai, so wedi bod y well. Taro ar y gynharach efo'i droed chwith. Oedd y croesiad yn hyfryd gan Dan Redmond. Oedd lle ac amser gydag ond mae ansawdd y peli, mae Redmond yn gallu rhoi mewn i'r canol. Mae nhw'n wych. Dyma Wall. Wall yn croesi. Newell! Mae'r peniad heibio'r postyn yma'n anaf hefyd i George Newell. Ond Wall yn croesi, yn torri tu fewn a'r peniad heibio'r postyn gan George Newell. Ia, tipyn gwell gan Luke Wall, groesiad yn gynnar, ac fel yn dweud, pan ti'n cael cyfleoedd neu byn y Seintiau, os dwi'n hamar cyfle, neu cyfle clir, mae rai chdi gymryd nhw. Rwych, ti'n gael llawer reina mewn gema neu byn nhw. George Newell yw'r prif sgoriwr, 3 gôl. Ia, dyna sy'n crynoi tymor o Bala. I prif sgoriwr nhw, mae'n gema, wedi chwarae 4 gem ar 10 rwan, wedi mewn 3 gôl sy'n gan y prif sgoriwr. Dwy o'r ein i'n dod wythnos yn ôl yn erbyn Hwlffordd. A fi'n credu Naim Astan sy'n â 2 gôl hefyd. Oedd un ar y sbotyn. Oedd un ar sorry Mike. Un ar ysdwytho ar y sbotyn, dim ond. Dyma Astles yn dod unwaith eto. Mor gryf ar ei drod chwith, nawr i drod ddim. Ond mae dau i fynd. Dyn nhw'n di dysgu gwers na di o hama'r cyntaf. Faint o weithio Astles yn brosgamu ymlaen o'r cefn. A neb yn gael lawr. Ond yn gadael y fynd ag ati cwrs Cosby. Game berig. Rydyn nhw'n grymannu un o'r rhain yn diwedd i gornel charhwyd. Maen nhw'n marcio yn dyn nhw, dyn am ddyn fyna. A wedyn, Astles yn cael y bêl. Mae'n camu mewn i'r hanner y Bala. Ond George Newell yn amlwg, mae'r Astles yn marcio. Ond mae Newell wedi cael y cyfarwyddiadau ar ostad i lan, pa i fecso beth ti'n ôl gyda hwn. Ie, mae rhaid i rwy'n gem allan wedyn o'i safle dyna lle mae'r cyfathrebyn dod i mewn. Young. Chislevich. I reolaeth ar y bêl. A Burke yn ei symud i allan ar Asan. Asan lawr y sianel. Mae'n chwilio am Newell. Newell yn cael ei gorff. Ac yn gwneud yn dda. Chwarae teg i George Newell yn troi i gorff yn gelfydd, yn denu'r drosedd gan Josh Pask ac yn ennill cic rydd i'w dîm. Ie, nath o dda fan'na. Defnyddio ei gorff. I warchod y bêl. Pask yn gwneud y cawn cymeriad. Newell cael ei gorff rhwng y bêl a'r amddiffynwr. Ac yn ennill y cic rydd i'w dîm. George Newell yn gweithio'n eithriadol o galed. Yn edrych yn ystig iawn. Wedi ynysu yn y llinell flan. Weld yn nadlu'n drwm fan'na, George Newell. Asan, de. Mae Kyle Harris yn ei fyny o'r cefn. Peniad lawr gan Pete. Torri'n garedig i'r Bala at Smith. Smith yn ei symud i'n chwym at Wall. Wall ar ei drod chwith mewn mae'n dod ymyl y cwr Cosby. Peniad gan y Seintiau a Brad Young nôl yn yr amddiffyn a'r bêl yna gan Brobl yn rhyddhau Leo Smith, ond Smith yn methu troi y bêl ymlaen at i gyn chwaraewr, ond
hyfryd eto gan Brobl. Cyffyrddiadau mor gelfydd gan y chwaraewr yma. Ie, ni'n tu allan I droed. Dda bod o'n chwarae golf ydy, ti'n gael hwnna ar y green. Bydd handicap isel dy gyfyd. Redmond. A dyma Brobl eto ond y Bêl yn curo Brobl y tro hwnnw. Ond yn cydnabod y bas. Cyn I wybod faint o filltirodd neu kilometrau mae hwn yn gwneud, Os ydy Aberdaki yn gwneud rhyw 10 kilometr y gêm. Ie, mae rhaid Brobl yn ymosodol mae Aberdaki. Dwi'n mynd Yn ffordd arall. y ddwy ffordd. Mae wedi rhoi gwasanaeth arbennig i'r Seintiau Newydd dros y blynydde wrth y modd yn gwylio y chwaraewr yma. O, dwi'n meddwl, so wedi cael yr anaf yna I Ben Glyn, dwi'n meddwl I 2-3 tymor yn ôl. Efallai, so wedi gallu cael yn ôl I mewn i'r gyngrau proffesiynol. Ond mae Igon hapus I weld yma yn y Seintiau. Pas gol gyda Cas Newydd os dwi'n iawn, Mac. Oedd ar fenthyg o Coventry. Ac o'n I di synnu na I fama ddoth o. Dwi'n meddwl Cas Newydd. Angen I arwyddo fo yn barhaol ar ddiwedd y tymor yna. Mae'n bod y telera. Godd ei gynnig I Seintiau Newydd tipyn gwell mae rhaid. Arsan o Harrison yn codi. Cweit cyrraedd I dalcen efo yna. Wel, dim cam sefyll. O fel se popeth yn digwydd mor araf yna. Y gic rydd gan Arsan, Harrison yn glir. Oedd mi oedd o. Ond o be o Luke Wall yn dod o ar I sodla. Oedd o'n mynd disgwyl I Bêl I gyrraedd o. Llygad gan Harrison felly ar Conor Roberts fyna yn edrych i'r gol geidfa dod oddi ar ei linell ar cyfle'n diflannu. Ie, lla dyna yn I feddwl, ond sbio lle Luke Wall. Mae'n eich di gweld beth sy'n wedi digwydd. Ac nath o matab yn llawer I 10 fel ti wedi dweud. Chislevic at Clark i'r llawr, y Bêl gan Young. Ond dim trosedd, o'n i'n meddwl falle bod Nick Pratt yn chwarae mantais fanna, ond dim byd yn cael ei dyfarnu. Dyma Arsan. Mewn at Newell wedi dod yn ddyfnach ac mae'n cryfhau Aberdaki. Mae'n agos. Dwi'n meddwl bod yn camseri fanna, ti'n meddwl? Ie, oedd o'n agos. Mae'r llachan yma lla. Gen I weld nawr. Dwi'n meddwl fod o. Ddim lot yn ddi, ond oedd Ryan Aspels wedi atal I rediad am nôl yn oedd e. Yn neud yn fwy amlwg. Y peth yw, mae gan Aberdaki'r cyflymdra sy'n angen iddo fe I fynd yn gynnar. Yn rhy awyddus. Clark. Celend Absalom. Wel, oedd yr amddiffynwyr moyn iddo fe ddod mor sydyn a phosibl oedd I ar ei linell gyrraeddodd e'n diwedd. Clark yn ffito'n torri drwad o ganol cae. Mae bod Harrison wedi cael y floed gan Absalom. Dyma Seintiau yn dod eto, Redmond. Oedd yna lawio yn erbyn Nathan Pete. Ydy hwn yn mynd I fod yn gerdyn Melin? Ydy wir. Melin I Pete. Cytuno yma. Ie, Redmond tro fan codi'r Bêl I fyny gwybod. So fe methu cael ei drw. Nathan Pete, ond math ei gorff yn fwy. Oedd e sy'n tynnu fraich nôl yn oedd e ddim fel sef wedi rhoi dde mas yn fwrdd pasol, ond dyna'r rheol newydd, ia? Wel, ie, dwi'n mynd deall y reol mae'n newid bob wythnos i'w ddim wedi bod I wrando ar Parc Deledu ti'n wylio. Nick Pratt yn camu y declath am yn ôl, Absalom yn adeiladu'r wal amddiffynol o 4. Tasgu ddi off y llawr bydd e'n neud? Neu crymanu ddi at y gornel bella, Mac? Un cyfle si. Amal mwyn yn mynd I gornel charhwyd gan hwn. Brobl, tro hwn, syth mewn i'r wal, mae'n torri at Chislevic a'r Seintiau sy'n effro I adennill meddiant. Chislevic a Daniels pen pella. Fan hyn, maen nhw mor sydyn. Maen nhw'n ailennill y Bêl na nôl.
pa mor galed mae'r Bala wedyn yn gofod gweithio. Redmond a Young! Anlwcus. Yn gwybod yn iawn beth oedd e am wneud fyna, crymanu ddi at y postyn pella. Redmond, unwaith eto gael gormod o le yng nghanol cae. Cyfrifiad cyntaf da gan Brad Young agor i gorff allan. Gyda'r targed oedd, ond dipyn hawdd i Absalom yna fan yna. Ond ti'n gweld bod Smith a Burke yn blino nghanol cae wan oherwydd mae chwaraewyr y Seintiau'n cael gormod o lawar o le. Mae'r gêm di ymestyn. Mae'n ormod o wagle rhwng yr amddiffyn ganol cae a hefyd llinell ymosod eilyddio i'r Seintiau, chydig dros awr wedi chwarae. Josh Pask yn gadael y ca. Ac yn cymryd i le bydd Jordan Williams ddechreuodd yn y Bari wythnos yn ôl. Diddorol, i Dan Davies yn diganol ar amddiffyn. Dan Redmond yn symud i safle ar cefnwr chwith. Mae'n siŵr fydd Brobl yn disgyn i mewn i ganol y cae i safle ar rhif 10 yma. Bydd yn newid. Mwyn un chwaraewr gan Craig Harrison. Dwi'n meddwl hwnna'n anaf. Ia, mae rhaid efallai anaf wedi Pask wedi chwarae llawer. Mae Blaine Hudson ar y fainc wrth gwrs fel armythydd o'r canol. Mae'n cael ben blwydd i'w. Mae'n o ben sydd ar allan bora yma. Mae'n hapus bod o'n cael gêm. Brobl a Chislovic yn cymryd y bêl wrth redeg. Brad Young i'r llaw, dim trosedd. A'r Bala yn daclus yn adeiladu lawr y dde at Wall. Wall, 3 o chwaraewyr y Seintiau o'i flanau. Mae Wall wedi gwneud yn dda fanna, yn denu'r dacl gan Chislovic ac yn ennill gicrydd. Gwyd da gan Wall, ar yn llawer o opsiynau flaen. Dwi'n meddwl wrth y dacl nath Redmond. Bai Ben Glyn yn cael ei taro, ond Wall, falle sa ti'n dadlas hwnna'n Gerdyn Melyn, o beth ni'n di weld heno. Ia, just Ben Glyn i Ben Glyn, a fanna fydd yna'n boenus. Yma fi Redmond, braf i weld e ar ei drad. Ar Sgorio, o'r brif adran y Genero, bydd Caerdydd yn croesawu y Bari. Nos y fori am 5 munud wedi 5 yn fyw ar y llwyfannau. Ac yna, cwpan Cymru JD Llanelli yn ebyn pen y bont ar y degfed o dachwedd nos Wener am hanner awr 7 yn fyw. A mae pen y bont ar hediad difrifol wedi colli 4 gêm diwetha, tra bod Llanelli yn mynd o nerth i nerth yn gyngrau'r y de yn ennill nithwr o 2 gol i 1 yn trelau. Ail tan ar y brig, ail neu ar y brig maen nhw'n Llansawel dwi'n meddwl sydd ar y brig. Ond maen nhw'n agos ati. Fe fydd hwnna yn brawf i dîm Rhys Griffiths sydd yn dioddef o waharddiadau ac anafiadau. Cerdyn Melyn am y drosedd gan o Sebi Abadaki, un amlwg. Ie, so gwanaeth rhwng hwnna ar un o Chislovic ar Blue Call rhyw funud neu 2 yn ôl. A dyna eto cysondeb gan y dyfarnwyr. Un o'r fath lawr yr asgell. Wall yn geisio ymosod. Un o'r fath a beth gwyddoedd y fanna. 25 munud i chwarae. Seintiau'n parhau ar y blaen o 2-0. Ar y blaen ar frig yr uwch gyngrau'r o wahaniaeth goliau ar ddechrau'r prynhawn. 2 gêm wrth gefn a fe fydden nhw'n chwarae ac yn croesawu bai colwy. Camgymeriad gan y Bala! A mae'n gyfle fan hyn i Josh Daniels a mae'n methu cymryd y cyfle yna. Wel, y camgymeriad yn y cefn gan y Bala bron iddyn nhw ildio'r drydedd. A Josh Daniels yn methu manteisio. Ie, Badaki, fas llac, William Harrison oedd o. A Daniels, falle dylod i cymryd ergyd yn bach yn gynharach ac eisiau mynd ar draws y cwrt Cosby fyna. Wel, 3 eilydd newydd ar gyfer y Bala wrth i ni agosau at 3 chwarter. Y gêm wedi chwarae. Seintiau ar y blaen o 2-0, felly mae George Newell yn mynd i adael.
Neuadd wedi redeg unan mewn i'r llawr. Dim lwc ac yn cymryd I le y rhif 6 Cesar Linguba. Gŵr sy'n gymwys I chwarae dros y Congo. Wedi symud o Atherton a dyma Joe Malkin. Chi'n cofio fe yn lliwiau Ceicona. Joe Malkin, 25 mlwydd oed. Malkin nawr fydd yn arwain y llinell lan a hynny yn lle Iwan Roberts. Di syni bei mae Roberts sy'n cael ei dynnu ffwr. Modd yn rhywun I weld yn ni, mae Bala yn cadw meddiant o'r bêl. Ar aml iawn oedd yr eiti ffwr. Ond, falle, o'r colygaethau ni falle oedd fwy yn gyrchol. A heb anghofio Theo Knight hefyd gyda Luke Wall yn gadael. Fe oedd y trydydd eilydd, felly Wall sydd wedi bod yn gwasanaethu Bala lawr yr asgell dde iddo fe ffafio drod chwyth a Theo Knight 19 oed gynt o'r amwythig yn cymryd I le. Colin nabod Theo, mab Colin Charlie yn amwythig tan tymor dwytha, felly sydd wedi cael adroddiadau am I fab amdano. Mlaen gan y Bala. Redmond sydd wedi gwella o'r anaf na i'r Benglin. Clark yn y bas ore. Ni'n gweld bod angen newid yng nghanol y cae. Oherwydd oedden nhw'n dechrau blino. Gormod o le gan bobl fel Clark a Redmond. Sorry Mark, torri at draws chi. Ymwneud Cosby Brobl yn creu lle. Ac yna'r bas a Young yn ei tharwy at Nathan Pete. Pete yn sefyll I dir. Ac eto Pete sy'n camu mewn gwaith gwych gan yr amddiffynwr canol. Knight yn amlwg yn y chwarae at Malkin. Malkin yn ceisio rhyddhau Theo Knight. Dyna ydy'r broblem. Dyn nhw'n cadw'r meddiant o'r bêl. Dyn nhw'n eithaf 3-4 pas o fi gilydd y Bala. Seintiau halodd I edrych mor rhwydd. Yn credu fod Conor Roberts wedi gorfod wneud arbediad trwy'r noson. Mark, I chi'n cofio un? Na, mae'n cael ddyrnu un allan do. O groesiad. Brobl. Hyfryd eto at Daniel sy'n croesi. Taldra felly gan y Seintiau fan hyn I ennill peli yn yr awyr. Brad Young ddim y tala chwym o fewn y cwrt Cosby mae ond dyma Aberdaki sydd wedi gweithio fel mae Colin Caton wedi awgrymu Mark Lloyd Williams mor galed. Smith, ond am yn ôl mae'r Bala'n mynd. Mae'r drosedd gan Brobl ar Kieran Smith a amser i'r Bala cymryd anadl. Ie, dyna ni pwyth o'r gêm iddyn nhw. Mae'n dal yn y gêm, dydy tod, yn 2 gol sydd yn ni. Mae'n eitha diddorol yma, oedd un I ddim i'r Seintiau wythnos yn ôl am gyfnod hir o amser, a'r Bari dim ond yn aros yn y gêm. Fe gethon nhw'r gol yn ôl I wneud un gyfartal, a wedyn wrth gwrs yn ildio'n sydyn ar ôl hynny. Sori braidd yn wahanol heno, ond bydd y drydydd gol na'n mynd i'r Bala, mi fyddai'n newid cyflwr y gêm yn gyfan gwbl. Sydd wedi bod gloch y ffroes wedyn bysa. Na flawr yma. Redmond ydy o'n eto. Pete Danny Davies sydd ar lawr yn gwingo mewn poen fyna, so mae'n gwybod e'n lletwydd. Lletwydd o falle. Neu Pete wedi... Falle pwysau Pete yn glanio ar ei drod e. Nathan Pete. Un gol y tymor hwn. Yn erbyn bai Colwyn. Dyma fe'n codi. Wel, alla troi de Pete ar droed chwith. Troi de Dan Davies. Wel, gan ystyried y gemau sy'n dod I fyny i'r Seintiau, mae bai Colwyn gyda nhw adre nos Fawrth, ac yna dre newydd oddi cartre Sadwn, ac yna adar gleision
Tre Thomas yma yng Nghwpan Cymru. Mae'n braf gweld yr eisteddle gyda'r lliwiau newydd. Rhywfaint yn llawn wedyn ni. Yndi, mae'n am dod yr buddsoddiad maen nhw wedi wneud. Mae'n edrych y stadiwm penny gamp rwan. Allan cam nesaf fydden nhw'n cael un o'r un fath. Oedd ei tanna ni yn y fama ac troli'r gol i'r dde a wedyn safon stadiwm gwych wedyn i'r ardal. Mae rai gweud mae'r pwynt sylwebu yma yn gampus hefyd yn edrych dros y cyfan oll. Bleser i fod yma yn nghwmni Marc a'r pencampwyr y Seintiau Newydd. Brobl a Chislevich. Ac gweitha meddiant maen nhw wedi cael Marc yn yr ail hanner. Creu gymaint â hynny. Dwi'n fel sy'n nhw'n gorfod roi'r drod ar y sbardun yna i sgorio. Na, ti'n llygad le, Mike. Talking absolute. Dwi'n gael i'r gyd neu ddau teg ato fo, ond bod nhw wedi bod yn rhy wan. Dwi'n gael i'w hannar cyfleon. Dyna mae'r Bala. Dwi'n fel mod i'n hannar cynta. Dwi'n rhyw gyfleon allan i'r cwrt Cosby ddyn nhw'n gael mwy neu lai. Y bawr yn cynnar na'i Ben Clark. Ac ar gol gyntaf tu allan i'r cwrt Cosby. Felly oedd yn amddiffyn y cwrt Cosby yn dda iawn. Y Bala, ond dwi'n dweud problem oedd yn cael chwaraewyr lawr. Cael yr gydio yna i lawr. Brobl. Daniels ar y foli, ond y peniad gan y Bala yn syth i drad Chislevich yn cael ei bod yna drosedd fanna ymyl y Cosby Theo Knight ar Chislevich. Ross White yn chlirio hi, ond do, mi ath o i fagliad bach yn y fan yna. Ar ei cyfla i Astles a Davies yn mynd i fyny o'r cefn. Wal o ddau yn cael ei adeiladu gan Celyn Absalom. Ydy dros cwarter awr yn weddill. Brobl. Ni'n cael ei adau mergyd y fanna. Oedd e siŵr fanna, Marc, oedd e moyn yr amddiffynwyr i ddod ar draws y gic yna. Oedd e digon yn erth yn ddi. Ia, bach rychal, dwi'n meddwl. Oedd hannar meddwl o fanna. Dwi'n mynd i anelu teg at gornel eich ar hwyd, a dwi'n ceisio chael ei teg at y chwaraewyr sy'n dod i mewn. Aberdaki, ond coes hir Astles yn ymestyn ac yna y bêl yn cael ei chlirio. Mae gyda chydig dros cwarter awr yn weddill, mae gyda Colin Kitten yn mynd i newid siap y tîm nawr, mynd amdani, dim byd i colli o ddwy ddim. Na, dwi'n meddwl sef wedi eisiau newid siap y tîm, sef wedi cadw George Newell ar y cae a rhoi Chris Malkin i fyny yn llinell ymosodol hefo fo. Dwi'n gwybod efallai fod Lingwba yn gallu rhoi cymorth i Malkin y mae o'n dipyn dyfnach fel chwarae yn y safle rhif 10 yna, felly'r un patrwm o 4-3-2-1 da ni'n ei weld gan Colin Kitten ar hyn o bryd. Brobl. Ond eto Bala yn dwyn y bêl, ond eto yn rhoi y bêl yn syth yn ôl. Fel ti'n gweud, Marc, mae fel sef wedi bod yn anhawster enfawr i'r Bala. Unwaith maen nhw'n ennill ac yn gwneud y gwaith caled i gael y bêl yn ôl, maen nhw'n methu cadw a adeiladu cyfnod o feddiant. Ia, be mae hynna'n neud, dwi'n sgor y gweithio yn galad, dwi'n eithaf eto, ia, ennill y meddiant, ac ti'n blino thredag ar ôl y bêl, a redag ar ôl chwaraewyr y Seintiau Newydd. Os ti'n cadw meddiant o'r bêl, y nhw sy'n wedyn yn gorau gwneud y gwaith egnïol yma a ennill y meddiant, ond ar hyn o bryd, dwi'n methu rhoi 2-3 pas at ei gilydd cyn y bêl yn ôl i grys y Seintiau Newydd. Yr un sydd wedi darllen y gêm yn dda heno yw Nathan Pete, mae Basi yn gywrain, ond mae'n cam sefyll pen pella yn erbyn Joe Malkin. Mae e'n cwyno. Ond canmoliaeth i Nathan Pete, Mark Lloyd-Williams, mae fe wedi sefyll yn gadarn yn yr amddiffyn fyna, wedi reoli'r amddiffyn ac arwain y bechgyn ifanc. Do, mae yma chwaraewr profiadol dyddi yma dydy, ac un da i'r Bala gael, dwi'n meddwl y tymor dwytha. Ac
Mae o'n un o'r resymau. Mae'r Bala o record amddiffynol mor dda. Yma Dan Davies ar lawr eto. Credu taw'r anaf yna gath e pan laniodd Nathan Pete arno fe. Dyna beth sydd yn ei boeni fe. Felly'r ymgaleddwr yn cael ei alw i'r ca, felly ddim yn syni gweld ei lyddio fan hyn. Wel wedys i nos fawrth bai Colwyn yn ymweld. Nhw'n colli gartre heddi yn erbyn y Bari. A'r arwydd yn dod bod angen ei lyddio. Dyma'r digwyddiad eto yn codi. Troed chwith Pete yn cael ei glymu yn ffair Dan Davies ac mae Blaine Hudson, mae o'n dod ymlaen yma, wrth gwrs, mae Dan Davies yn mynd oddi ar y cae i gael triniaeth yn yr ystafell newid. Ben Clark yn gadael ni. Gol wych. Cyffyrddiau cyntaf yma yn agor i gorff allan, a dwi'n gobaith i Absalom. Noson Danny Davies drosodd. Ben Clark hefyd wedi gadael. Rory Holden ymlaen. Dyma Blaine Hudson yn ymlaen yn lle Danny Davies. Felly bydd Hudson, byddwn ni'n meddwl, yn bartner i Ryan Astles nawr, ie. Penblwydd apus iddo fo. Dwi'n ei faint i oed edrych ffaith, ond yn cael ei ben fwyd o beth i weld ar yn y gyfryngau. 32. Y Seintiau Newydd bore yma. Redmond. Chislovich. Cyffyrddiad da tu fewn at Redmond. Holden. Brad Young. Holden yn ffafrio drod chwith tebyg i Redmond. Y croesiad at y postyn pella. Peniad pwysig gan White yn ei chlirio hi. Holden. Yr adeg yma wythnos yn ôl nath y Seintiau torri'n rydd o'r Bari, ond bydd y Bari yn mynd amdani tipyn yn fwy na beth mae'r Bala wedi gwneud heddi trwy Cain McLagan ac Ollie Hulbert. A peniad da fanna i ryddhau Aberdaki, ond nid y cyffyrddiad gorau gan Aberdaki. I gyflymdra fe yn sicr yn arf, ond i gyffyrddiad cynta yn ei adael y lawr. Dyna di'r broblem di bod yn de. Oedd yna gyfla yna i'r redacteg at Astles. Ond y cyffyrddiad cyntaf yna yn llawar rhy gryf ac dod i meddiant yn syth yn ôl i'r Seintiau. Lle fel arall, y cyffyrddiad cyntaf yna wedi bod yn un da. Wedi gallu cael ei hun un erbyn Astles ac fod yn ras, dwi'n meddwl, Aberdaki sydd yn ei chi. Brad Young, dau o'i amgylch e. Mae'n mynd i'r llawr a mae'n ennill gigrydd. Beth wyt ti'n meddwl bydd Ian Dowie yn ysgrifennu yn ei lyfr bach am Brad Young wedi gweld e heno? Mae wedi bod y weithgar. Dwi'n wedi cael cyfleoedd clir i ddangos i ddawn y flaen gol. Mae wedi ceisio creu hanner cyfleoedd. Iddo fo hym ofsen un hanner cyntaf, taro rhwyd ochr, un arall yn hanner lle creu rhyw hanner cyfle iddo fo hun, ond na'i cofio, mae yna ddau chwaraewr oedd i fod yn arall yng Ngharfan y Seintiau, Rory Josh Daniels a Rory Holden wrth gwrs, felly dydy o mewn dan nhw'n ôl adra dros y dŵr. Digon gwir, a dyma Holden ar y bêl. Lan, dwi'n meddwl, nath giro Bala. Dim tymor yma. Tymor diwetha. Dwi'n gofio'n iawn. Dwi'n meddwl colli ar gigar smotyn. Nath y Bala dim tymor diwetha, yn Sligo. Mae'n bell o lan chwaith blwyddyn cyn. Yn chwarae yn erbyn lan. Dyma Jordan Williams mewn i ymyl y Cwrt Cosby. Dyma Chislovich yn cael amser i droi a mae'n gwyro allan am gic gornel. Chislovich wedi gweithio'n galed iawn. Gapten ar ei dîm hyn o'n absynoldeb Marriott. Chislovich troi na ar y Milcwrt Cosby. A gadael gafal ar y gyd na. Y gwiriad yn dechrau yn gic gornel. Ni mewn i'r 10 munud ola. Y Seintiau'n parhau i bwyso.
prin I ni wedi gweld Bala yn ymosodol. Dim ond y peniad na gan George Newell yn yr ail hanner. Astles Blaine Hudson yn cael ei ychwanegu at daldra nhw hefyd. O dan y bar mae Absalom i'r llawr, ond mae yna drosedd ar y gôl geidwad. A fydd hi'n gic rydd i'r Bala. Mae'n drosedd yma na. Gan hawlynd amdani. Gylwyr mae'n cael gormod o warchod y dyddiau yma. Dwi'n gweld lle mae pobl yn cymysgu fel lan, hwnnw mae nifer o glybiau Cymru'n chwarae tîmau Gogledd Iwerddon mewn gemau cyfeillgar yn does cyn i baratoi am y gemau Ewrop, felly ti'n dechrau anghofio os y gem gyfeillgar ta gem Ewropeaidd hwnnw chwarae yn ei gilydd. Bas na gol, na anodd iawn i Absalom. Absalom wrth glirio yn taro'r bêl yn erbyn Jordan Williams, a lle hwnna'n rhwydd fod wedi mynd i'r gefn y rhwyd. Yna waith calad yma na gan Williams. Wedi bod wedi bwrw fe mewn man sensitif hefyd. Tynnu gwynt allan o hwyliau Jordan Williams yn hwyr yn y gêm. Dwi'n tynnu Mark felly bod ni ddim wedi gweld mwy o uchelgais yn chwarae'r Bala hyn o man jyst y Seintiau sydd yn rheoli'r cyfan o'r chi bas eto allan at Holden. Ia, Seintiau sydd rheoli'r meddiant o Bala wedi bod siomedig mewn meddiant rhaid deud. Bach. Daniels o bell ond syth at Absalom. Ia, dim o fi Craig Harris yn gynbodol bod dim erdildio oed yma yn yr ail hanner, ond ti'n sbio'r Craig Harris yn gandrill yn ôl fod nhw wedi tynnu troed oedd ar y bedal yn yr ail hanner. Dyn nhw wedi bod mor siarp yn y tu yn ola. Seintiau Newydd ar ôl dweud hynny, maen nhw'n gwrth ymosod. Robl yn cael un yn rhydd ac yn ergydio. Wel, dim llawer sydd wedi dawnsio I ffordd heibio I Nathan Pete mor rwydd, ond Brobl yn gwneud hynny, creu y lle. Ond I ergyd yn cael I dynnu tu hwnt y postyn. Ie, Brobl symud i'r sawl y rhif 10 na. Ys Jordan Williams oedd ymlaen a cael y cyfle yn heibio I Pete. Ond oedd o I gyd bwysedd o ddim ganddo fo fanna, felly oedd o'n disgyn I lawr wrth iddo fo gael I ergyd I mewn, felly methu gael y pŵer sy'n cefn iddi. Mae'n edrych yn debyg fe fydd record di-giro y Seintiau cael ei ymestyn I 4 gêm ar 15. Os dydyn nhw'n parhau ar fantais hyn, ond mae 2-0 goliau Clark a Brobl yn yr hanner cynta. Gofyn am gic gornel. Chael ei fyd nhw, yndi. Mae'n mynd I gael gic gornel hefyd. A ni wedi gweud yn aml heno, efallai gobeith gorau y Bala yw o giciau gosod. Sa gol rwan yn gyffroi pobl yma o'r Bala yn wedig. Mae Cesar Lingwba sy'n neud I ail ymddangosiad. Lampyn o foi. Nathan Pete I fyny hefyd. Harrison yno. Mae tu hwnt I bawb. A Lingwba sydd ar ei hôl I. Oedd e'n cael unrhyw beth mas ohoni. Na di wir, Leo Smith yn sefyll yn gadarn ac yn ennill tafliad i'r Seintiau Newydd. Craig Harrison yn cadarnhau bod yna llai na 5 munud yn weddill. Be neith o'i berfformiad? Mae wedi sgorio 20 gol yn y 2 gêm ddiwethaf. Okay, 2 ohonyn nhw yn y cwpanau, ynddo fe? Ond bydd e'n hapus gyda rhywbeth fel hyn? Bydd e'n hapus efo triffwynt. Ond ych chi gofio ar ei parch i'r Bala, cyn y gêm yno nhw oedd o'r tîm amddiffynol gorau yn y gyngrair. Seintiau dio rwan wrth gwrs os na bod nhw'n ildio, ond dyma'r Bala di bod yn gadarn yn y cefn drwy gydol y tymor. Do'n dweud yn gynharach ar ôl 3 gêm yn erbyn Ceicona a'r Seintiau Newydd tymor yma dim ond un oedd y Bala wedi ildio. Ac dod yn aml iawn, mae tîm di sgorio 4-3 goliau ar gyfer talen bron I 4 gol y gêm.
Ac mae'r Bala yna wedi cadw nhw ar un o bryd, dim ond i 2 gol, ond siomedig dwi'n meddwl efo yr ail hanner, dyn nhw wedi bod yn symud y bêl mor slick a mor sydyn ac oedden nhw'n hanner cyntaf. Daniels yn bwydo brobl. Sgwar at blaen Hudson. Holden yn croesi. Ond eto Nathan Peat yn glynu at ei dasg. Mae Nathan Peat wedi cadw Brad Young yn eithriadol o dawel heddiw gan ystyried y sylw oedd wedi cael hat-trick wythnos yn ôl 7 mewn 7 i Brad Young. Ia, ac un oedden ni wedi dargedu, wedi edrych allan amdano fo, yn demil, so fe'n cael goli, ond yn ôl at ti sôn am perfformiad Seintiau Newydd, eich wedi clod i ffordd mae'r Bala di amddiffyn yn yr ail hanner yma. Hefyd, mae di amddiffyn y cwrs gosbi yn dda iawn. A digon rwydd bydden nhw wedi ildio 2 gol reit ar ddiwedd yr hanner cynta alle'r lliddorau wedi agor. Maen nhw wedi glynu at ei tasg. Mae'n dweud tipyn am y dylanwad sydd gan Colin Caton dros y garfan fan hyn. Maen nhw'n aros yn disgybledig. Maen nhw'n chwarae fel y bydde y reolwr am iddyn nhw chwarae. Yr un beth ar goll, oedd y gwrth ymysodiad o safon fe. Ia, rhaid chi gofio fyd, tod yn cefn meddwl rheolwyr dydde yma. Rhaid chi gofio lle ti'n dorffan yn y tabl, a fo gwaniaeth goli am di chwarae ran. So falle, bod lle bod nhw'n ennill y gêm heno, ond falle dim yn ildio gormod o golia yn gallu cael effaith o lle da ni'n gorffan o ddiwedd y tymor. Ia. Ergyd o bell. Oedd unwaith eto. Gelen Absalom yn gwylio'r bêl, heibio'r postyn. Mae ongla fo dda iawn dydi o. Rhywbeth lle mae'r bêl na mynd. Mae'r Holden ar Ergyd. Ar gyda gwair, mi oedd y golwr oedd yn gallu rhi marc yn dod ar y cae, bod lle oedden nhw. Ond ti'n methu gwneud o ar gyda fel hyn. Y bydd gwahaniaeth goliau. Y Bala yn mynd yn ddim. Wedi'r golled yma, os bydd y sgôr yn aros fel y gymau. Pontypridd gartre sydd gyda nhw wythnos nesaf. Bydden nhw wedi targedu'r gêm yna yn sicr am 3 phwynt, Mark. Ar gychwyn y tymor, dwi'n sôn am George Ratcliffe, dydyn nhw'n mynd ildio llawer o goliau chwaith na di, felly dwi'n ddiddorol gweld sydd wedi ffona, dwi'n meddwl di sgôr o ffyn oedd i lawr y Pontypridd, ia? Ie. Ond dyna problem Bala ar hyn o bryd, ydy sgorio golio. Mae'r amddiffyn fel sef yn gada, mae wedi cael prawf penna heddi. Ond y Bala ddim yn edrych fel sgorio. Rownd y gornel yn rhyddhau Chislevich, ond Chislevich wedi gwneud i'r rediad. Mae Holden yn gorffen, ond y Llimanwr a'i Liman yn yr awyr yn gynnar. Anaml iawn chi'n gweld Chislevich yn gwneud y rediad na yn rhy gynnar. Brobl eto yn creu na chi bas. Wel, wedi bod yn gol hyfryd, ond Chislevich yn cam sefyll. Ie. Un eilydd bach arall i'r Bala. Eilydd i'r Bala, Nathan Peat. Adam Minter sy'n cymryd i le. A beth amser yn y gêm wrth i ni fynd i'r amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau yma? Ie, dwi'n meddwl bod Nathan Peat wedi cael clamp o gêm. Hyn yma, mae wedi cadw Brad Young yn ddistaw drwy gydol yn os. Dwi'n edrych ar chwaraewyr y Seintiau wrth gwrs, ond yn amddiffynol, mae wedi bod yn gadarn i'r Bala. Ac mae'n bechod i weld o ar y tîm sydd wedi golli'r gêm na weld. Ie, llongyfechiadau i Nathan Peat, seren y gêm yn y bêl gan Brobl. Bydde ddim yn bell o fod yn seren y gêm chwaith, yn sgorio o'r smotyn 2 funud cyn yr hanner. Yn dyblu mantais y Seintiau wedi'r gol yna gan Clark 6 munud cyn hanner amser. Ond y gol gynta yna, y gol agoriadol oedd mor allweddol heno. Bron, wel, mae yna 2 awr wedi cael ei chwarae.
di-sgôr ar faes tegid mewn gêm danllid. O'n i'n meddwl bydde tipyn mwy o anghydweld a cwmpo mas yn ystod y gêm hon. Fel se pob un fel sy'n nhw wedi ymddwyn yn berffaith yna. 4 cerddi coch yn y gêm dda. Yn aml iawn, mae yna gardiau mewn gêm a Seintiau Newydd. Mae nhw'n symud y bêl llawar i sydyn. Mae'n fleir gan Rory Holden. Yr opsiwn i fynd i'r chwith. Holden ar ergyd nerthol trod chwith, ond rhwyd ochr oedd hi. Ie, gael o'n gafal iawn dyn ni. Harrison oedd ar draws i reid chydig bach o bwysau yna fo. Yna 4 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Ni wedi chwarae 2 yn barod. Seintiau'n rhedeg y cloc mae lawr y 3 phwynt yn saff erbyn hyn. Hudson yn derbyn y bêl yn ôl os yna ddiweddglo cyffroes a trydydd gol efallai i'r pencampwyr. Redmond yn rhedeg tu hwnt i Theo Knight. Ni gwba at Aberdaki. Bala'n sgorio gol gysur, sef ar Mike, dwi'n meddwl. Brad Young barod i rediadau. Mae Harrison hefyd wedi dod yn bartner effeithiol i Nathan Pete. Dwi'n wedi gweld ar perfformiad hyn o pam maen nhw wedi ildio cyn lleied. Gweitha'r ffaith bod nhw wedi ildio 2 yn yr hanner cynta. Fe fydden nhw yn fygythiad i nifer. Gwaith da gan Smith. Malkin yn ennill gic gornel yn munud ola'r 4 sydd wedi cael ei ychwanegu. Os yna gol gysur fel wedodd Mark Lloyd Williams i ni fan hyn o ran y Bala. Colin Keaton de, just cyfnod o ryw 5 munud diwedd ar hanner cyntaf yna yn cosbi dîm. Yn cael i chrimani mewn ar peniad dros y traws gan Malkin. Oedd hi'n gyfle da. Malkin yn cyrraedd na gynta cyn Conor Roberts, ond i beniad dros y trawst. Ie, nath o'n dda fan'na, mynd ar draws y golwr. Conor Roberts, gyda glecyn i wyneb, Roberts hefyd. I'r chwifan ola, dwi'n meddwl di mynd. Chwifan ola, Nick Pratt o'r noson sy'n dynodi buddigoliaeth arall i'r Seintiau Newydd. Goliau gan Ben Clark, 6 munud cyn yr hanner, ac yna cic o'r smotyn gan Ryan Brobl yn dilyn y drosedd ar Dan Redmond. Brobl yn sgorio ei 9fed gol y tymor yma. Y Seintiau'n glir nawr, 35 pwynt iddyn nhw. Cryn welon ni y Bala yn ymosodol trwy'n ystod y gêm hon. A'r Seintiau sy'n fuddugoliaethus yn ennill y 3 pwynt ac yn camu i'r brig. Y Seintiau Newydd 2, y Bala 1. Wel, dyma chi gadarnhad felly o ganlyniad ar penwythnos. Y Seintiau Newydd yn ennill fan hyn o 2 gol i 0 yn erbyn y Bala. Neithiwr, ceic honna yn anfon 6 heibio Caernarfon. A beth am y ganlyniad honno rhwng Pen y Bont ac Aberystwyth yn ennill o 2 gol i 0. Bydd y goliaeth bwysig felly hefyd i'r Bari pnawn 'ma ar draul Bae Colwyn. Dyma ni gip olwg ar y tabl. Y Seintiau yn ymestyn i mantais ar y brig i 3 phwynt. Gêm wrth gefn ganddyn nhw hefyd wrth gwrs. Y Bala'n llithro lawr i'r 6ed safle. Mae'n dyn lawr tu ar gwylod yn enwedig yn dilyn honna rhwng Bae Colwyn a'r Bari pnawn 'ma ag Aberystwyth yn fuddugol neithiwr.
I'm pleased now to welcome the winning manager with a smile on his face, of course, Craig Harrison. Hi, Nicky. Craig, how do you assess that one then? Yeah, I don't think we started the best. I think the first 20 minutes, half an hour, were pretty sloppy, and then obviously as the half got on, to go in 2-0 was probably a fair reflection in the end, because I think the last 20 minutes of the first half we had 4 or 5 good opportunities, and we're a lot better the second half, passed it a lot better. I know we didn't score any more goals, but the build-up play was a lot better, a lot more patient, and we looked after the ball a lot better. Do you feel that you maybe took your foot off the throttle a little bit there during the second half, just in terms of the number of chances being created as well? Yeah, no, I don't really. I think the game, we give the ball too much away in the first half. We're trying to slip people in, and we got a penalty through it, but the final pass was just always trying to play a really tough ball instead of making 5 or 6 more passes and trying to work our way in and create a better opportunity. But from that point of view, yes, disappointed didn't score any goals second half, but I thought actual all-round performance and control of the game was a lot better. I've got to say, I know it's been a long day for you, Craig. You were catching a train at, 10 to 6 this morning, yes, having been up in Dundee yesterday evening. So that Scottish Cup match to look forward to. Yeah. Long day it may be, but results like this make it all the sweeter, I'm sure. Yeah, definitely. Look, we've not cut any corners from this. I was in training yesterday morning. We'd done anything. I went straight from training and caught the train to Dundee. Got there about 7:15, went and watched the game. We are very proud to represent Wales in the Challenge Cup. We want to make sure we do a good job of it. So, it was a long day. It was a long night. It was a long day yesterday, a long day today. But I think it's important that we'll go and be professional and go and watch the game when we could. And, hopefully I'll have a good night's sleep tonight and get some rest and go again tomorrow. I'm sure you will. But, if there's one thing that we do know about TNS, it's that you want to win every game you're involved in, no matter what competition. And the planning is always meticulous. Yeah, definitely. I think it has to be, because if you start cutting corners, then you get found out quite quickly. So yeah, we obviously we do all our due diligence and work hard. And if that is going travelling the length and breadth of the UK, then we do that. Like I said, we're very, very proud. We represent Wales in the competition, and we look forward to our broth in 2-3 weeks' time. Well, one thing you'll be happy to hear is that there's an extra hour in bed tonight with the clocks going back. Craig, enjoy the result. Thanks again. Thanks, Nicky. Thank you very much. Felly, pnawn fory, cofiwch, ar-lein Caerdydd yn erbyn y Bari sydd gennym ni chi ym Mhrif Adran Genero, ac yna Bnawn Sadwrn nesa, neu nos Sadwrn dylwn ni ddeud, am hanner awr wedi 7. Cofiwch ymuno hefo ni, oherwydd fyddwn ni yn Mansfield ar gyfer ymweliad Wrexham yng nghwpan FA Lloegr. Now, I'm joined by Bala Town manager Colin Caton. Colin, is it a hard one to take to come here to a ground where they don't lose games? They haven't lost here since last March. 2-0 on paper doesn't look like a bad result, does it? How do you assess it? Yeah, we've done really well. Just we had to forced to make 4 changes before the start of the game. Ollie Shannon was unavailable with injury. Aaron Edwards was out injured, and Paulo Mendes was out injured as well. So we were down to the bare bones, but I'm proud of the lads. Absolutely outstanding to come here, and when you think about it, they haven't really had a shot in the box. The goals come from a shot from outside the box and then a penalty. And I don't think they've troubled us a lot inside the box, but that's the class that they've got, and the resources here are unbelievable. And I'm just proud of the lads. We've brought youth players on there and done really well. How about the goals that you did concede? Were you a little bit disappointed in the manner that they went? Yeah, definitely. But like I say, the goals is one from outside the box, which is really good quality. Kell's the best goalkeeper in the league this year by an absolute mile. People talk about the goalkeepers, but Kell's an outstanding one out there by himself, the best. And then the penalty, which is a bit of a definite penalty, but just a silly little tackle, and he's gone over. So apart from that, Kell hasn't made a save in the game, I don't think, and he's gathered a few. But apart from that, we've done really well with what we've got coming here. Yeah, you're right to praise your defensive record. I think you had the best defensive record in the league going into this one, only 9 goals conceded. How about at the other end of the pitch? Would you have liked to have seen some more chances created? Yeah, definitely. We didn't really have any chances in the first half, but George Newell's had a good header. He's caught it too well when Luke Walls crossed it in for him. Joe Melkin at the end there, and then a ball that fizzed across the box.
which Aussie's put across the box and says I didn't quite get there. But just, you know, it's difficult to come here. This won't determine what our season turns out to be with the points or this loss here. It's important that we get into next week and pick points up against other teams. Any point against TNS is a massive reward. You know, we've played them twice and only conceded 2 against them in the 2 games. And it's really important that we defend really well, but yeah, going forward, we have to create more going forward. A final word, if you will, about those injuries. Do you expect them to be sorted by next week? Yeah, and they need training, physio in this week, and we've got to get them back. And you know, but the lads have done well tonight, really well. So it'll be difficult for them to get back in. But you know, Aaron's a top player in this league for years, and he's a good experience for us. Paolo's a good athlete in this league. So and Ollie Shannon will be back as well. So you know, we've got competition for places. So it's important that we've got more or less everybody available. Hopefully next week if they respond to treatment. Colin, a pleasure as always. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Felly, yma ar groesoswall yn Neuadd y Parc, y Seintiau Newydd yn mynd â hi o 2 gôl i ddim yn erbyn y Bala. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni.